Mālō hoʻomou lelei ki he hoʻatā ni, ʻoku ou kole ke u fakatapu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu pē mei heni, kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai ʻa e polokalama ko ia ʻoku ʻiloa ʻi he Mōnite kotoa pē, ko e Tufunga Fonua ʻa Loʻau. ʻI he ʻaho ni foki, ʻoku fakaʻamu pē ke fakahoko atu e polokalama ko eni ʻi he ʻaho ni, ʻoku ma ʻi heni pē foki pea mo e Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani, ʻoku ne ʻi he laine pē mei ʻAositelēlia ke ma fakahoko atu ʻetau polokalama anga maheni ko e hoʻatā ni. Ka ʻoku ou kole ke u fakatapu atu kia houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua, pea pehē foki he Tonga kotoa pē ʻoku aʻu atu ki ai e polokalama ko eni ʻi he hoʻatā ni. Fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu kiate kimoutolu pea mou kātaki ʻo toki share atu pē ʻetau polokalama ke aʻu atu ki he kakai ke nau fanongo ki ai, mo e ngaahi kulupu. ʻI he ʻaho ni foki ʻoku fakafiefia kiate au ʻa e lava ke kamataʻia eni ʻo e uike ngāue foʻou ko eni he uike ni, pea mo e ngaahi polokalama ko ia kuo teuteu atu ke tau fanongo ki ai ʻi he uike ni pea mei heni, ka ʻi he faingamālie ko ia ʻoku kei fakafaingamālie e taimi e Palōfesa pea mei ʻAositelēlia, ke hoko atu ʻa e talanoa fika 26, ko ʻema polokalama fika 26 eni, ʻa e Tufunga Fonua ʻa Loʻau, ʻa ia ʻoku ma fakahoko atu ʻi he hoʻatā ni. ʻIkai ke ngata pē foki ʻoku, ko e ngaahi polokalama ʻoku ʻi heni pē ʻi he website ko eni, Vipon Media, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi polokalama ai, ʻoku toe ʻave foki ʻo upload ʻa e ngaahi polokalama tatau kotoa pē ʻoku ʻoatu mei heni ʻi he YouTube, ʻoku ʻi ai pē peesi ai ʻa e Vipon Media ai ʻi he YouTube, ʻoku lava pē ke ke mamata ai, kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo Facebook, lava pē ke ke hū ki ai, ʻoku ʻi ai kotoa pē, ʻoku ʻosi upload kotoa pē ngaahi vitiō ki ai, ke ke ʻalu ʻo fili ai mo ke fanongo ʻi he ngaahi polokalama kehekehe, tautefito he polokalama ko eni ʻa e Tufunga Fonua ʻa Loʻau. ʻOku toe share pē foki e ngaahi polokalama ko eni ki he peesi ko ia ʻUnivēsiti ʻo Loʻau, lava pē ke ke toe fanongo pē he ngaahi polokalama ko ia ʻi ai. Pea mo e ngaahi peesi kehe pē ʻoku aʻu atu ki ai ʻa hono fakahoko ko ē ʻetau polokalama, te mou lava kotoa pē ʻo fanongo ai ʻi heʻetau polokalama. ʻI he hoʻatā ni, ʻoku fiefia ke talitali lelei e Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani, ʻe fakahoko ʻetau polokalama. Siua, ʻofa pē ʻoku lelei e meʻa kotoa pē, pea mei ʻAositelēlia na. Mālō Tonga. Pea fakafiefia maʻu pē ʻi he faingamālie kotoa pē kuo tau maʻu, pea fakafiefia maʻu pē he fakamakai ki he lava lelei ʻetau polokalama. Pea ʻoku fakamalumalu atu he talamalu e fonua, ʻa lotu, pea mo e ako. Ko e foki ko ha meʻa siʻi ʻe Tonga ʻa e teuteu ke fai mei hena, pehē ki he kau sponsor. ʻOku fakaʻofoʻofa maʻu pē ʻa e studio ʻi he uike kotoa pē, ʻi heʻeku vakai ki ai, ʻi heʻetau studio VPO ena, mo e Tufunga Fonua pē ki he fatongia ko eni ʻoku fai atu ʻa Loʻau. ʻOku tau fakafetaʻi pē ʻi heʻetau kei maʻu ʻa e moʻui laumālie, lelei ʻa houʻeiki, lelei ʻa Tonga kotoa pē, pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga taha pē ia ʻi he ao fangatuku ʻo e meʻa kotoa. Kātaki ko ʻetau kei maʻu. ʻOku ou tui Tonga ko e ʻaho ni, kapau ʻe ʻikai toe ʻi ai ha fehuʻi, pea naʻe ʻikai ha fehuʻi, ʻoku ʻikai ha fehuʻi ʻaho ni, fehuʻi ʻi heʻeta polokalama ko eni ke u fai pē ha vakai fakalūkufua, tau mavahe mai mei Pilitānia ʻi he fononga mai ko ē he haʻu ʻi Falanisē pea mo ʻAmelika, ʻi he fakakaukau e lao mo e konisitūtone mo e Bill of Rights mo e ngaahi meʻa kotoa ko ia. Pea tau kiʻi haofangatuku he ʻaho ni, ka ʻikai ke kapau ʻe feʻunga pē taimi, ka ʻikai ka tau fakaʻosi he Mōnite kahaʻu. Ka ta teuteu atu eni kuo ta ofi atu ki he mataʻu ki Tonga. Ko ia. Ke ta aʻu atu ai ki he ngaahi, ʻi he ta aʻu ki Tonga, hangē pē naʻa ku ʻosi lave ki ai, ki he ngaahi tefitoʻi fakakaukau, ngaahi tefitoʻi meʻa naʻe hoko. Naʻa ne hanga ʻo taki kitautolu ki he foʻi tau fakalotofonua, pea mo e haofangatuku e foʻi liliu kava tau fakahau, pea mo hono fokotuʻu e konisitūtone, pea ʻi he ta aʻu ki he konisitūtone, ka ʻalu māmālie leva e konisitūtone, ʻe ʻilo naʻa tokoni kia kitautolu, pea mo e tuʻunga fakapolitikale ʻo Tonga. ē? Ko ia. Ko ia ko e meʻa ē ko ē ʻoku fai ki ai ʻa e tokanga, ē? Ko ia. ʻE Tonga ʻoku ke kei mamata mai pē? Ko ia, ʻoku, ko eni ʻoku kei ʻasi lelei mai pē. Kei ʻasi lelei pē? Ko ia. ʻIo, kātaki, kātaki, ko e kiʻi ange kiʻi fakapoʻuli mai. Mahalo ko e meʻa pē mei he tafaʻaki. Kae, kapau ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ke tokanga ki ai mo ha fehuʻi, te u hoko atu Tonga. Ko ia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fehuʻi naʻe ʻomai ʻi heʻene tuʻu ko eni, ka ʻoku ou tui ʻoku totonu ke ke hoko atu ai pē, ko ia ʻi heʻeta polokalama. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ko e. Ngata foki ʻeta talanoa ʻi he kuonga ko Sēmisi Ua pea mo hono fakahū mai hono ʻofefine ko Queen Anne, pea mo William of Orange, pea mei ko e Dutch eni. Ko ia. ʻO fakahū mai ko ē ʻo na hoko mai puleʻanga fakatuʻi, ka ko e foʻi meʻa mahuʻinga ai ko e fokotuʻu e Bill of Right, pea mo e ʻikai ke toe ʻai ke pule fakaaoao ʻa e tuʻi, ka kuo pau ke lahi taha e ʻū meʻa ʻoku aofangatuku ʻe he Fale Alea, tuku kehe ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻi ai e prerogative power ko ē ʻo e tuʻi, hono mafai fakaleveleva ʻoku kei ʻi ai, ē? Ko ia. Pea haʻu foki ʻo lahi foki e foʻi nofoʻi mai ko ē he senituli 17, 1600, kuo kamata hono nofoʻi mai ʻa ʻAmelika he kau Pilitānia, ē? Ko ia. Ko e senituli 17 ia. Pea kamata leva e folau mai leva e fetukutuku mai ʻa e kau meimei foki ko Pilitānia ko e kau Palotisani, ē? Ko ia. Kamata leva ʻenau fetukutuku mai ke ō mai ʻo nofoʻi ʻa e fonua, ʻa e New World ʻa ʻAmelika. Ka ko e ʻū meʻa kātoa ko ia he pule fakakolonia Pilitānia naʻe fakaʻofoʻofa pē ia. ʻE nau ō mai leva fai nofoʻi, nau tau mo e kakai tupu ʻa e fonua, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e kau ʻInitia. Haʻu ʻa Falanisē, ʻo nau faʻa fepaki ai he feinga ko hai te ne maʻu, ē? Ko ia. ʻE fai nai foʻi tau lahi ʻa Falanisē mo e kau ʻInitia ʻi ʻAmelika, ē? ʻI he taimi tatau, ko e kamata mai he tuʻi ko Falanisē ko Lui 14, kamata ke taʻefiemālie e kakai, ē? Ko ia. Aʻu mai kia Lui 15, aʻu mai kia Lui 16, ʻoku ʻalu ke fakautuutu ʻa e toe taʻefiemālie e kakai. ʻI he ʻikai ke, ʻi he fuʻu fakaaoao ʻa e ngaahi Lui ko ē. Pea hoko mai kia Lui 16 ko e senituli 18 ia. ʻI he senituli ko ia, kuo liukava ko ē ʻa ʻAmelika ia ʻi he 1767, ē? Ko ia. ʻA ia ko e foʻi liukava ko ia Tonga mahuʻinga ʻaupito. Ko hono liukava ke toʻo ʻaupito e puleʻanga fakatuʻi, kae fokotuʻu ʻa e lepapulika, ʻa e lepapulika fakatemokalati. ʻIkai ke toe puleʻanga fakatuʻi fakakonisitūtone, ka ko e taumuʻa, pea mo hono ngaahi anga faka-Westminster temokalati ʻo e anga Pilitānia. Ka ko e taumuʻa e foʻi liukava, ke ʻoua te ʻi ai ha puleʻanga fakatuʻi. Ka nau ngāueʻaki ʻa e fakakaukau ʻo e temokalati lepapulika. Pea ʻomai leva e ʻū tefitoʻi fakakaukau lelei taha ʻi he Magna Carta naʻa tau talanoa ki ai mo e Bill of Rights, pea mo e ngaahi fakakaukau faka-Loma mo faka-Kalisi ʻo faʻu ʻaki ʻa e foʻi temokalati foʻou. Pea ko e liukava ia ko ē ʻa ʻAmelika, mahuʻinga ʻaupito e hisitōlia. Naʻe ʻi ai e ʻū polokalama ki Tonga ʻi he taʻu kuo ʻosi he Haʻa Loʻau. Naʻa ku hanga ʻo lelei ai Tonga fakafehoanaki e foʻi liukava ʻa Tāufaʻāhau. Liukava Falanisē, mo e liukava ʻa George Washington, mo e liukava ko ē. Liukava ʻa ʻAmelika, ʻisa, taki ʻa George Washington mo e liukava ʻa Falanisē. Ko ʻeku hanga fakafehoanaki he ko e ngaahi foʻi liukava lalahi ia ʻi he hisitōlia naʻa nau ikuna. Ko ia. ʻO toʻo ʻaupito ʻa e taki, naʻe taki kimuʻa mo e founga pule ko ia, kae fokotuʻu ʻa e founga pule. Ko e kehekehe pē ʻo Falanisē mo ʻAmelika, he ko Tonga, Falanisē mo ʻAmelika mo Tonga, he ko Tonga ia, naʻe ʻikai ke nau liliu ʻe Tāufaʻāhau ʻo lepapulika temokalati. Kae liliu pē ʻo puleʻanga fakatuʻi, fakakonisitūtone, fakatemokalati. ʻA ia pē ko ē ʻoku ou ʻosi fakalave ki ai. Ē? Ko ia. Ka ko e, ke tuku mai pē ke u kiʻi ʻuluʻulu mai pē ʻa e ngaahi meʻa ʻe mahuʻinga ʻI he taimi ko ē te tau ʻalu ai ko ē ki Tonga, pea mo e sio ki he ngaahi faitatau mo e ngaahi tokekehe. Ko e kamata ko ē folau ko ē ʻa e kau Pilitānia ko ē ki ʻAmelika, naʻe meimei lahi, naʻe ui kinautolu ko e kau pilikimi, kau pilgrims. ʻA ia ko e kakai lotu mei he ngaahi lotu ʻi Pilitānia naʻa nau ō ke fakalotu ʻa ʻAmelika. Ko ia. ʻIkai ngata he tautautefito ki he kakai tupu ʻa e fonua ki he kau ʻInitia ko ē. Pea, ʻi he fononga mai ko eni naʻe haʻu ai e vaka naʻe ui ko e Mayflower. Pea ʻoku ʻi ai leva e foʻi aleapau ai ʻi New England ko ē ʻi ʻAmelika, ʻoku ui ko e Mayflower Compact, pe ko e Mayflower Contract, hono fakalea. Pea ʻoku talanoa ia ki he foʻi kakai ko ē naʻa nau ō mei he vaka ko e Mayflower, naʻa nau ō mai leva ʻo nofo he feituʻu ko New England. Pea ko hono mahuʻinga he ʻoku kau ia ʻi he ngaahi foʻi talanoa mahuʻinga ʻaupito ʻi he nofoʻi ʻo ʻAmelika mo e ʻosi ʻa e liukava, ʻi heʻene fekauʻaki mo e Konisitūtone pea mo e Bill of Rights, mo e ngaahi meʻa ko ē naʻa tau ʻosi talanoa. Naʻe ō mai leva e kakai ko eni ʻo nau nofo ai ʻi New England. Pea nau feinga leva nautolu ia ʻe Tonga, ke nau hanga ʻo faʻu e foʻi temokalati ʻi he feituʻu ko eni ko New England ʻi ʻAmelika. ʻOku ofiofi he temokalati ʻa e kau Kalisi. Ē? ʻA e meʻa kotoa ke fakalele pea puleʻi ʻe he majority ʻo e kiʻi kolo. Pe ko e foʻi town, pe ko e foʻi city, teʻeki ke ʻalu ʻo fakamoʻui faka-city, ē? Ko ia. Pea naʻe toʻo pea ui pē ia ko e Mayflower Compact. Ko e ʻuhinga naʻa nau ō mei he fuʻu vaka ʻo e Mayflower, kau pilikimi. Naʻa nau hanga leva ʻo fakavaʻe ai e foʻi konga ʻe taha temokalati ʻAmelika ke meimei anga faka-Kalisi. Ka naʻe iku foki hangē ko e fakatalanoa kimuʻa, naʻe iku ia ʻo ʻikai pē toe lava e fonua ia ʻo aʻu ki ʻAmelika ke fai e foʻi temokalati ko ē ʻa Kalisi. Ē? Ko ia. Tefito ki hono uho ko e temokalati ʻa Kalisi. Kae kehe, ko e ʻo faʻu ē, ʻa ia ko e foʻi talanoa mahuʻinga ʻe taha, ko e Mayflower Compact. ʻI ai leva e foʻi talanoa ʻe taha ko ē, ʻoku ou fie lave pē ki he ʻū talanoa ko ia. Ko e talanoa ʻe taha ko hono faʻu ko ē ʻa e Declarations of Rights, ē? ʻA ia, ʻa e Declaration of Independence. Ko e ngaahi fakakaukau ki he tauʻatāina ko ē ʻa ʻAmelika. Ka ko e ʻuhinga ko ē naʻa nau fou ai ʻenau tauʻatāina ʻo aʻu ki he liukava. Ko e tānaki tukuhau mo e hikihiki tukuhau ʻa Pilitānia. Ka ʻikai ke nau hanga ʻo ʻomi ha ʻinasi ʻo ʻAmelika, kakai Pilitānia naʻe nofo ai. Tānaki tukuhau pē ʻo ʻave kātoa ia ki heʻenau puleʻanga fakatuʻi mo e puleʻanga fakakonisitūtone. Pea fai leva e ngaahi ui mo e kole mei he kau ʻAmelika ke fēfē muʻa ke toe fai ha fakakaukau ki he tānaki tukuhau. Pea fai ha fakakaukau ki he ʻikai ke ʻi ai hanau fakafofonga. ʻIkai ke ʻi ai hanau fakafofonga ʻi he meʻa ko e tānaki tukuhau, pe ko hanau fakafofonga ki Pilitānia. Manatuʻi foki ko e talu e nofo ʻa ʻAmelika mei he senituli 17, 18, fai foʻi liukava he senituli 18. Pea kuo kamata ke ongoʻi ʻe he kakai ʻAmelika, kakai Pilitānia, ko e fonua eni ʻamautolu, ko mautolu ia e kakai fonua ni. Tuku kehe ange ʻa e matakali. Ko ia. ʻE ke nau ʻalu foki ai ko e lēsoni ʻe taha ko e tukuhau, ʻoku malava ke ʻalu ʻi he ʻikai ke fai hano tokangaʻi lelei ʻo hoko ai e liukava. ʻA ia ko e foʻi liukava ko ia ʻa ʻAmelika ko e tukuhau. Ko e liukava ko ia ʻa Falanisē ʻi he kuonga ʻo Lui, ʻa ia ko e 1767 ē, 1789 ai. Ko e toe meʻa lahi ai Tonga ko e tukuhau. Tuku kehe ange ngaahi meʻa. ʻA ia naʻe faitatau ai ʻa Falanisē. Ka naʻa na toe faitatau ʻi he fakakaukau. Ko hono feinga ke ʻomai ʻa e Magna Carta, fakakaukau ko ia, fakalao ko ia, mo e Bill of Rights, mo e ngaahi fakakaukau fakalao, ko e ngaahi fakalao, ʻo faʻu ʻaki ʻa ʻenau konisitūtone. ʻA ia naʻe hoko e liukava ʻAmelika, ka ko e meʻa mālie Tonga, he ʻoku ʻikai ko e pehē ia, hangē ko e liukava ʻAmelika, tatau pē mo e liukava Falanisē. ʻOku ʻikai ko e tau ʻa e kakai mo e kau taki. Ko ia, ē? Ko ia. Fakatala foki hangē ko e meʻa naʻe malangaʻi holo ʻi Tonga he feinga liliu. Ko Pilitānia mo fē foʻi fonua ko e kē ʻa e kakai mo e kau taki. ʻOku ʻi ai hono moʻoni e tafaʻaki ʻe taha. Ka ko e kakai ko ē naʻe taki he ngaahi liukava, hangē pē ko e ngaahi liukava lahi kuo hoko he ʻaho ni. Ko e meimei ko e mavaeua pē ʻa e kakai ko ē ʻoku pule pe ko e houʻeiki. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e foʻi liukava ko ē ʻa ʻAmelika. Ko e kakai ko ē naʻa nau taki Tonga ko e kau kakai māʻolunga pē mo e houʻeiki pē ʻo Pilitānia ka naʻa nau nofo ʻi ʻAmelika. Tatau pē mo e liukava ko ē ʻa Falanisē. Ko e liukava ʻa Falanisē, mavaeua pē ʻa e Assembly ko ē ʻa Falanisē. ʻO hema, ko e kau, naʻe ui kinautolu ko e movement of, ko e party of movement, ē? Ko ia. ʻA ia ko e left ia. Pea ko e mataʻu leva, ko e party of order, ʻa ia ko e right ia. Pea ko e tupu ai ʻa e foʻi meʻa ko eni, ʻa e right mo e hema mo e mataʻu ko ē ʻa e meʻa ko e fakahaʻi ua e Fale Alea. Ko e tupu mei he foʻi meʻa ko eni ʻa Falanisē. Ē? Ko ia. Neongo naʻe ʻosi tupu pē ia kimuʻa hono fakavaʻe ʻana ʻe Pilitānia. Ko e fakavaʻe ia e foʻi kuonga ko eni ʻo Sēmisi Ua ʻa eni naʻa ku talanoa atu naʻe fai ai e Glorious Revolution ʻo fai ai e English Bill of Rights. Ē? Ko ia. Naʻe mavaeua ai, naʻe meʻa ko e kau Whigs, naʻe meʻa ko e kau Tories. Pea ko e kau Whigs, ko nautolu naʻa nau fiemaʻu ke ʻoua toe tuʻi ʻa Sēmisi Ua. Pea ko e kau Tories leva naʻa nau fiemaʻu ke maluʻi ʻa Sēmisi Ua. Ē? ʻA ia ko e mahuʻinga ko e ngaahi tefitoʻi fakakaukau, Whigs, Tories, Party of Order, Party of Movement. Ko hono mahuʻinga e ʻū meʻa ko ia, he ko ia naʻa ne hanga fakavaʻe mai e fakakaukau ʻo e paati he ʻaho. Ē? Ko ia. So ko e foʻi hoko leva e foʻi liukava lahi ko ē ʻa Falanisē, hono taʻaki e puleʻanga fakatuʻi, taʻaki e houʻeiki, tāmateʻi kātoa ʻe tolu. Ē? Ko ia. Pauha kātoa tuʻusi kotoa e ʻulu mo honau ngaahi laine. Pea naʻa nau hanga ʻo fai fakamātoato ʻe Falanisē mo ʻAmelika, kamata ʻAmelika he 1767. Pea nau hanga ʻo fakapapauʻi ʻenau liukava. Heʻikai ke toe hangē ko e foʻi liukava ko ē naʻe fai ko ē ʻe Cromwell, Oliver Cromwell naʻa ta talanoa ki ai. Ko ia. Pea toe faingamālie pē tuʻi ia ke foki mai ʻa Sēmisi Ua hono fua, ʻa Sālesi Ua pea pehē foki kia Sēmisi Ua hono tokoua. Ē? Ko ia. ʻA ia naʻa nau fakapapauʻi leva ʻe ʻAmelika mo Falanisē, ko e fakamaʻa ko ē ha tuʻi mo e houʻeiki, heʻikai toe tuʻu ha taha. Kae hā, kae fokotuʻu ʻa e Lepupelika Temokalati, ʻoku makatuʻunga ʻi he ngaahi fakakaukau fakakonisitūtone mo e fakalao, ʻo e Magna Carta, Bill of Rights, pea mo e muimui ʻa Falanisē, pea mo e Declaration of Rights ko ē ʻa ʻAmelika. Ē? Ko ia. Pea ko e foʻi fuofua pea muimui ia ʻa Falanisē pea naʻa mau hanga ko hono toe fakamaʻu ia mo fakamāʻopoʻopo lelei ʻa e tuʻu e fakakaukau fakakonisitūtone mo fakalao ko ʻAmelika, ʻo makatuʻunga ʻi he fakakaukau ʻa e filōsefa ko John Locke, Thomas Hobbes, Jacques Rousseau, pea mo Charles Montesquieu. Tefito ki he foʻi toko fā ko ia. Naʻe faʻu pē fuʻu konisitūtone ia fakatonutonu ke anga e sio e kau tama ko ia. Ē? Ko ia. Pea faʻu e meʻa kotoa pē ʻo ʻai e konga ʻuluaki Bill of Rights, konga ua form of government, konga tolu ko e ngaahi totonu ki he property mo e kelekele. Mo e foʻi vahevahe ko ē ʻa ʻAmelika. Ē? Ko ia. ʻA ia ko ē naʻa tau muimui ki ai he ʻoku tau hangē naʻa tau lave ki ai Tonga kimuʻa. Vahevahe tatau pē. Ē? Vahevahe tatau pē. ʻIkai ngata ai ko e meʻa ko ē ʻa Pilitānia, ʻa ʻAmelika, naʻe toe hanga he tangata ko eni ko Thomas Paine. Ko e ongo tama ia naʻe tama ko Edmund, ngalo ia e hingoa kakato e tama. Ko e tama ko ia ko Edmund, mo e tama ko eni ko Thomas Paine. Ongo tama naʻa nau uesia lahi ʻa e liukava ʻa Falanisē, ongo tama filōsefa lō, fakapolitikale, ʻa Falanisē mo ʻAmelika. Ka ʻoku ou haʻu pē ki he tama ko ē ko Thomas Paine. Ko e tama filōsefa ko ia, ko ia naʻa ne hanga faʻu e tohi, ko e common sense ʻi he ngāngāʻehu ko ē ʻa ʻAmelika ko ē ke nau ʻalu ki he direction ko ē ʻo e liukava. Ē? He naʻa nau ʻuluaki ʻoatu ki he tuʻi ki Pilitānia mo e puleʻanga fakatuʻi, ʻenau foʻi Declaration of Independence ke nau mavahe, naʻa nau tō pea ʻikai ke tali. ʻAlu atu ʻenau Declaration of Rights, ʻikai ke tali. Ē? Pea nau ngaʻunu leva nautolu ʻo ʻalu ko ē ʻo nau aʻu ki he liukava. Ka naʻe taki e foʻi ngāue mo e ngaʻunu ko ia, ʻe he tohi ʻa Thomas Paine naʻe ui ko e Common Sense. Ē? Ko ia. Pehē ʻi he tohi ko eni. Tohi ena naʻe ueʻi lahi ko ē. Ka te hanga pē he tohi ko ia ʻo ʻa Falanisē ke nau fai ʻenau foʻi liukava he ʻosi ngaahi taʻu. He foʻi liukava ko ē ʻa ʻAmelika. ʻA ia ko e tohi ko ē ʻa Thomas Paine naʻa ne hanga fakafekiki ʻo pehē. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻai ai ke tau toe fakaʻuhiʻuhinga? Ko e hā e meʻa ʻoku ʻai ai ke tau toe pehē, ke tau toe faingataʻaʻia? He fai mo tuku, ko e common sense, ko e anga ko ē ʻetau ongoʻi totonu. Ko ia. ʻOku ʻikai ke tonu ia ke hanga ʻe he puleʻanga Pilitānia ʻo tukuhau fakavalevale kitautolu kae ʻikai ke ʻoatu haʻatau kau fakafofonga ke fakakau moʻoni kitautolu ki heʻetau tukuhau. Ē, pea naʻe lau ia ʻe he kakai ʻAmelika pea nau tui nautolu. Common sense. Fai atu pē ʻetau ongoʻi totonu fakaʻaho. Ke hanga ha taha puleʻi fakaʻaho pē tautolu. Ē? Ko ia. ʻIkai ke naʻe mahalo ʻoku lave, muimui kia Falanisē. Naʻe fai leva e ongo liukava ko ē. Pea ko ʻena māhanga ko ē mo e liukava ʻa Tupou ʻUluaki ʻa e ko kau. Fulihi fakatūʻului e foʻi sisitemi, liliu fakalūkufua e fuʻu faʻunga, pea ikuna. Ka ko ʻena kehekehe pē, ko Tāufaʻāhau naʻe toe ʻomi ʻe ia ʻa e ngaahi meʻa ʻa e tau fatunga motuʻa mo e tala fonua mo e ʻā, ʻo fakamaliʻi mo e foʻi Westminster, pea mo e foʻi meʻa fakatemokalati, pea mo e ngaahi Bills of Rights, form of government, pea mo e land tenure system. ʻO ʻAmelika mo Falanisē. Ko ia. ʻI he fakamali pē. Ē? Naʻe punakake leva ʻi Falanisē, he ʻosi ʻenau foʻi liukava, e tangata ko ē ko Napoleon Bonaparte. Ko e foʻi taki hoko ia ko ē, ʻoku hū mai ia taki mai ʻi he Lepupelika ko ē ʻa Falanisē, ʻi he ʻosi ʻenau liukava ʻa Lui 16. Ē? Ka ko ʻAmelika, ko e, pea toe ʻi ai e ʻū tō ia ʻa e Lepupelika ʻa Falanisē. Mahuʻinga ko ē Lepupelika ʻa ʻAmelika, ko e talu ʻenau foʻi liliu ko ia, ʻo nau kei haʻu ʻaki ai pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni, teʻeki pē toe fai ha liliu lahi. Ko e faʻunga ko ia. Ē? Ko ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga ʻe Tonga ko ʻetau pehē. ʻI heʻetau sio ko ē ki heʻetau konisitūtone. Hangē ko ʻeku lave. Ko e lao ʻo e ngaahi totonu. ʻAmelika, lao ʻo e ngaahi totonu. ʻA ia ko e hā e lao ʻo e ngaahi totonu, tafoki ki he meʻa ko ē naʻa ku talanoa ki ai he ngaahi polokalama kimuʻa. Ko e lao ʻo e ngaahi totonu makatuʻunga ia ki hono fakangatangata e mafai hangē ko e lao ʻo Siosefa. ʻA e mafai ʻo e kau taki ke ʻoua te nau fakaaoao. Mo ʻoange totonu ki he kakai, ki heʻenau moʻui, ki heʻenau tauʻatāina mo ʻenau koloa. Ko ia. Ka hoko mai ki he konga ua e konisitūtone ko ē ʻa ʻAmelika. Ko e hā? Form of government. Ko e founga pule. Ka hoko mai ki he konisitūtone ko ē ʻa Tonga. Ko e hā e konga hono ua? Ko e form of government. Ko e founga pule. Ko e hā e meʻa mahuʻinga he konga ko eni konisitūtone tatau pē ʻAmelika pea mo Tonga? Ko e meʻa ko ē mahuʻinga ko ʻetau pehē pē Tonga form of government ʻi he talanoa konisitūtone mo e fakalao. Ko ia. ʻIa ʻoku ʻuhinga ia. Ko e talanoa ia ki he vahevahe mo e fetaʻofiʻaki e mafai. ʻOku ʻikai ke pehē ia, ko e form of government, pea toe tuhu ha meʻa kehe. ʻIkai. Ko e tuhu ko ē fakakonisitūtone fakalao, ko ʻene pehē pē ko ē ʻi he konisitūtone. Ko e konga ko eni ʻoku ui ko e form of government. ʻOku ʻuhinga ia ki he talanoa ki he mafai ʻa e faʻahi pule, faʻahi Fale Alea, pea mo e faʻahi fakamaauʻanga, pea mo e kakai ʻi he tafaʻaki ʻe taha. Ko e form of government ni, ko e meʻa ʻoku ui ko e founga pule. ʻI ha faʻahinga konisitūtone, pea ʻoku tatau ai ʻAmelika, pea mo Tonga. ʻI he feinga pē ko ē ke fakatauhoa, ʻo ua. Neongo ko e temokalati lepupelika, ʻe temokalati fatu. ʻO ne haʻu ko ē ki he konga kimui, konga hono tolu, fekauʻaki mo e kelekele. Naʻe toe māhanga pē ai, ʻi he ngaahi lao, ʻisa, ʻi he ngaahi kupu ʻo e konisitūtone, ʻoku fekauʻaki mo e kelekele. He ko e fonua ʻi he foʻi lea faka-Tonga, ʻoku ʻuhinga ia ko e kelekele mo e kakai. Ē? Ko ia. Naʻe ʻikai ke tau talanoa kakai, ʻi he meʻa faka-Tonga, naʻa tau talanoa fonua. Pea ko e konisitūtone, ʻoku ʻuhinga ia ki he fonua, he ʻoku ʻuhinga ki he kakai, pea mo e kelekele. He ko e kelekele, ʻoku kau ki ai ʻa ʻōseni, pea mo e vavaloa, mo fē, fonua ʻi he vā kātoa ko ia. Ē? Ko ia. Ko e kiʻi vakai fakalūkufua ia, ki he tukuʻau mai, pea toki ʻi ai ngaahi meʻa, ngaahi sivilaise kehe, naʻe tānaki mai pea. Ka ko ʻetau talanoa eni ki he meʻa ko ē ko e konisitūtone mo e lao. ʻA ia ko e hono hala fononga ʻoku ne kapa kātoa māmani. Ko māmani ʻe Tonga hangē meʻa ʻoku ke ʻosi ʻiloʻi. ʻOku makatuʻunga pē talanoa lao ia mo e konisitūtone ʻo tatau ai pē ʻi māmani pe ko fē fonua. Puleʻanga fakatuʻi, puleʻanga fakadikitato mo e hā, ʻoku nau fekauʻaki pē ʻi he foʻi fakakaukau ʻo e lao mo e konisitūtone. ʻA eni ko ē ʻoku ta talanoa ki heʻene tukuʻau mai, tukuʻau mai, ko e foʻi ngaahi fonua naʻa ta talanoa ki ai. ʻO aʻu mai, ke tau kamata ʻalu, ko eni ke tau hanga atu, ko eni ke tau ʻalu ki Tonga. Ē? Ko ia. Kae kehe ʻoku ou tui Tonga ko e vakai fakalūkufua ia, ʻoku ou tui kuo ʻosi feʻunga ai, tuku kehe kapau te ʻi ai ha meʻa ke huluhulu mai, mo mai ʻai ha fehuʻi, mo ta talanoa atu ai, ka ʻoku ou tui, ʻoku ou ongoʻi pē ko e foʻi vakai eni ia ʻe ʻosi ʻaho ni ia. Ko ia. ʻA e ngaʻunu tauʻaki Tonga. Ē? Ko ia. ʻA ia kapau he ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa, ka te u fakafoki. ʻIo. Mālō ʻaupito e Palōfesa, ko e fakamatala mahuʻinga ia. Pea ʻoku ou tui mahalo ko e meʻa eni ʻoku fakafiefia foki, ko e lava ke aʻu mai ʻeta talanoa he ʻaho ni ki he hono fakalūkufua fakakātoa ʻa e ngaahi tefito naʻe fai ai hono talanoa ʻe tafeinga ke fakamaʻalaʻala mai e ngaahi makatuʻunga ʻo e konisitūtone mo hono hala fononga. ʻI ha faʻahinga fonua pē, ʻo tau tefito ko tautolu ni ki Pilitānia, ko ʻAmelika, ngaahi fonua ko ē naʻa tau faʻifaʻitaki ki ai. Pea ko ʻene aʻu ko eni ki he ʻaho ni he ʻeku tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e fakamatala ko ia. Naʻe ʻi ai e tokoua naʻa nau fetuʻutaki mai kia au. Ko ʻenau sio ʻanautolu ia ʻi he ngaahi polokalama ʻi he YouTube, ʻi he sēnolo ko ē he YouTube. Naʻa nau, ko ʻenau talamai pē nautolu, ko ʻenau fakamālō, ʻoku ʻikai ke nau maʻu nautolu sio live he ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻanau Facebook ai ʻanautolu. Ko e ongo tokoua ko eni, ko e ongo mātuʻa ko eni, kehekehe pē ua ʻoku nau fetuʻutaki mai. ʻOku nau toki pick up pē naua e ngaahi fakamatala he YouTube. Pea ko ʻenau meʻa leva ʻoku fai, ko ʻenau nofo sioʻi mei he foʻi vitiō, ki he foʻi vitiō, ki he foʻi vitiō. Pea ʻoku mahuʻinga mālie ʻaupito kia nautolu ʻa e fakamatala ʻoku fai he ʻenau sio hokohoko ko ē ʻi he taimi ko ē ʻoku fakamatalaʻi mai ai e ngaahi kaveinga. Ko e fakakaukau foki ko eni ʻoku fai ai e fakatalanoa he taimi ni. Ko ʻetau feinga foki ʻa tautolu ia ko eni he konisitūtone ke tau hanga fakamavahevaheʻi he tokolahi ʻa ʻetau konisitūtone ʻoku faingofua ia ke tau hanga ʻo liliu ʻetau konisitūtone. Ko ʻetau feinga ke tau hanga liliu. Ka ʻoku pehē foki he tafaʻaki ʻe taha ia, ko e fuʻu meʻa faingataʻa foki ia ke tau hanga liliu ʻetau konisitūtone. ʻUhinga he ʻoku totonu ke ʻoua ʻe, ko ha meʻa ʻoku totonu ke faʻa liliu maʻu pē. Ko e taimi ko ē ʻoku tau talanoa ai ko ē ki heʻetau anga fakafonua ʻi loto heʻetau konisitūtone. ʻOku toe ʻi ai mo ha fonua kehe ʻoku mahulu hake ʻenau anga fakafonua heʻenau konisitūtone, ʻo tatau mo kitautolu, pe ko tautolu pē ia ʻoku pehē ʻetau konisitūtone. ʻAle Tonga. Kau eni he fehuʻi mahuʻinga ʻaupito Tonga pea ʻoku ou, ʻi heʻeku taukei ko eni he malaʻe ako mo e politiki, ʻoku teʻeki ke ʻomai e foʻi fehuʻi ko ia kiate au. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻOsi lahi e ʻū fehuʻi ia ʻoku ʻomai pē ia ko e fehuʻi pē naʻe ʻosi ʻomai kimuʻa. Ē? Ka ko e foʻi fehuʻi ko ena ʻi heʻeku manatu, teʻeki ke fai mai kiate au ka ʻoku mālie ʻaupito. Ko ia. He ko e fehuʻi foki pe ʻoku pehē ʻa e ʻū konisitūtone kehe. Ko ia. Sai, ko ʻeta vakai ko ē ki he ʻū konisitūtone tatau pē fakatuʻi, pea mo e temokalati fakatuʻi, konisitūtone, pe ko e lepupelika, ē? Ko ia. Ko e tuʻu ko ē he taimi ni, ʻoku ʻikai ke u sio au ki ha toe fonua ʻoku vāvāofi mo tautolu ka ko Pilitānia pē. Ko ia. Ē? ʻA ia ʻi he ngaahi ʻuhinga ko eni. ʻI hono fakatahaʻi ʻa e tau fatungamotuʻa e fonua pea mo e konisitūtone. Mo hono lalava, mo hono lalanga kinaua. Ko ia. Tau māhanga ai mo Pilitānia. Ke ʻi ai ngaahi fonua temokalati kehe, tau pehē lepupelika. Pea mo e ngaahi fonua puleʻanga fakatuʻi kehe. Ko e lahi taha ko ē ngaahi puleʻanga fakatuʻi kehe ʻe Tonga. ʻOku nau meimei anga fakalepupelika nautolu ʻo fakalāngilangi ʻaupito pē tuʻi ia. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke toe fakamaliʻi mai ha meʻa lahi ʻa e tau fatungamotuʻa e fonua ʻi he konisitūtone. ʻOsi fakalepupelika temokalati pē konisitūtone ia. Neongo ʻoku kei fakapipiki e ʻū meʻa ni ʻi he tau fatungamotuʻa, ka ʻoku talanoa ʻoku kei mafai pule. Ē? Ko ia. Ka ko Pilitānia pē mo tautolu. Naʻe faʻu ʻa e meʻa ʻoku ʻikai ke nau ʻai konisitūtone tohi. Naʻe faʻu e ʻū lao ʻo fakatemokalati, ka naʻe fakasio ʻa e ʻū tuliki ke lava pē ʻo fakamaliʻi pea mo e foʻi puleʻanga fakatuʻi. Ē? Ko ia. Pea ʻoku pehē kitautolu. ʻOku tau pehē. Tautolu naʻe ʻomai e tataki pē ko e ʻea mau fonua ne pole. ʻOku kiʻi faʻahifiva. Ko e folo e foʻi ʻakau ka ʻoku ʻikai ke ngāue ia. Ko e pē ko e ʻaho ngāue. Ko ia. Ka ko e Tonga ko Pilitānia, pē ia ka ko e ʻū fonua ko ia, ko ʻAmelika pē, sio ki he tuʻu ko ē ʻAmelika. Ko ia. ʻA e USA. Ko e hā e meʻa ʻoku fakamaliʻi he faʻunga e fonua pea mo e temokalati. Ko e ʻuhinga, tau pehē pē, meʻa ʻoku ʻikai pē meʻa ʻoku fekauʻaki. He ko e hā, he ko e foʻi faʻunga pule fakakonisitūtone ʻa ʻAmelika, naʻe ʻikai ke faʻu ia ke toe fakakau mai ha faʻahinga meʻa puleʻanga fakatuʻi pe ko Pilitānia, Westminster. Ko ia. Ko e meʻa pē naʻa nau fakakau ʻe nautolu ko ʻenau fili mai ʻa e fakakaukau ʻo e separation of powers. Mei he ʻū fakakaukau ʻa e kau filōsefa, ʻa John Locke. ʻOmai e fakakaukau ʻa e Magna Carta mo e Bill of Rights. Ko e meʻa pē naʻe toʻo mai. Ē? Pea nau ʻalu nautolu ki Kalisi mo Loma pea ʻosi. ʻA ia ko e faʻunga ko ē ʻo e konisitūtone mo e lao ko ē ʻa ʻAmelika, USA. ʻOku fekauʻaki ia Tonga mo e tau fatunga motu ʻa ia Loma mo Kalisi ka ʻoku ʻikai ko Pilitānia. Ko e Tonga. Ko ia. Ka muimui ki ai ia. Muimui ki ai Falanisē. Muimui ki ai ngaahi fonua lahi. Ka ko tautolu pē ʻoku sio ange ko e fonua ko ē ko Saudi Arabia. Ē? Ko ia. ʻOku puleʻanga fakatuʻi, pea ʻoku nau ngaʻunu, ka ʻoku ʻikai ke nau constitutional monarchy nautolu he ʻuhinga faka-Pilitānia mo Tonga. Ē? Ko ia. Ko e tau fakafehoanaki ko ē ki he ngaahi puleʻanga fakatuʻi. Pea ko e leva ngaahi puleʻanga fakatuʻi, naʻe ʻosi liliu ia ʻi he liukava pea ʻoku nau anga fakalepupelika kae fakalangilangi e tuʻi hangē ko Norway ko ngaahi fonua ʻi ʻIulope. Ē? Ko ia. Pea kehe leva ʻa e ʻū fonua fakatemokalati, lepupelika pea kehe leva kitautolu. ʻEtau kāinga, ʻoku tau kāinga pē ai mo Pilitānia. Ko Pilitānia, ʻikai ke ʻi ai hanau konisitūtone, kapau ʻe ʻi ai ha meʻa ke fakatonutonu mo fakaleleiʻi, ko ʻenau foki pē ki he ʻū lao, hangē ko e Magna Carta, ko e Bill of Rights, pea nau sio leva ai ʻe Tonga, ko e meʻa ʻoku pehē ko ʻoku nau constitution, unwritten ʻenau constitution. Ko ia. Pea ʻoku nau sio leva nautolu ki he ʻū meʻa ʻe tau fatunga motu ʻa e fonua. ʻA e tuʻu ʻa e haʻa tuʻi mo e houʻeiki mo e kau lords, mo e faʻunga ko ia. Pe ko e hā e ʻū meʻa ai, mei he lao mo e hisitōlia mo e konisitūtone ʻe lava fakatauhoa ki he faʻahinga meʻa ke fakaleleiʻi mo liliu. Ē? Ko ia. Pea ʻoku pehē leva ʻa Tonga ia, ko ʻetau tuʻu ko ē ʻetau konisitūtone mo e lao, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku hoko lalahi. Pea ko e fili leva e tuʻi mo e houʻeiki te nau vakai ki he tuʻu ʻa e tau fatunga motu ʻa e fonua. Pea, taimi ʻe niʻihi ʻoku ʻikai ke nau ʻalu nautolu kia tautolu Tonga, ʻo aʻu ki he Tuʻi Fakamaau Lahi mo e kau fakamaau lahi. Ka ʻoku nau ʻalu nautolu ʻo sio ki Pilitānia. Ko ia. Ē? Ke vete mai mei ai ʻetau palopalema. Pea kuo lahi e ʻū keisi ʻi Tonga pea ʻikai ke ngata fakapolitikale, fakalao, ʻi he fakamaauʻanga, ʻoku vete pē ʻe he ʻakē ʻoku ui ia ki Pilitānia. He ko Pilitānia ʻoku maʻopoʻopo ai hono fakafekauʻaki ʻa e unwritten constitution, he ko e ngaahi tōʻonga tukufakaholo, pea mo e ngaahi kupu lalahi ʻo e lao. Mālie, mālie ʻaupito Pilitānia ia he ʻoku toe fakakaukau ki ai ki heʻenau taʻekonisitūtone. Ē? Ko ia. Ka ʻoku nau nofo pē nautolu he ngaahi meʻa lalahi naʻe liliu ʻi heʻenau lao heʻene tukufakaholo mai, pea nau sio leva ki he tau fatunga motu ʻa e fonua ʻenau fekauʻaki, pea nau sio ki he temokalati ʻi heʻenau fekauʻaki, pea ʻai ʻenau ʻū fakamaau aofangatuku. Mālie. Ko ia. Ē? Mālie. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku ou hanga ʻo tali atu ʻo fehuʻi pea ʻoku ou kiʻi lave Tonga ki hoʻo talanoa ko ē ki he ongo tangata ko ē naʻa na ta. ʻOku ou fie lave ki ha meʻa tatau ko ē ʻi he UDP ʻi heʻena toki ō ʻo sio he tau polokalama. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻOku lahi e kakai pehē kuo fetuʻutaki mai kiate au, mo e kakai fetuʻutaki mai kiate au, kuo fetuʻutaki ange e kakai ʻo aʻu ki he kau loea mo e kau tama ʻoku ako lao. Ko ia. Fefine mo tangata. ʻOku nau manako pea nau fiefia ke nau sio ki heʻeta polokalama. Ko ia. Ē? He ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku tānaki mo tokoni kiate kinautolu. Ko ia. Pea ʻoku nau mālieʻia, pea ʻoku nau mahuʻingaʻia fakaako, fakalao, fakakonisitūtone. He ʻoku ta fiefia kapau ʻoku ʻi ai pē ha kiʻi toko nima pe toko 20 ʻoku nau mahuʻingaʻia pē heʻeta polokalama. Ē? Ka te u fakafoki atu Tonga, ē? Ko ia. Palōfesa, ʻoku ʻi ai foki e meʻa ʻoku hoko he taimi ko ē ʻoku fai ai e ʻū tālanga ko eni heʻetau ʻū meʻa fakapolitikale. ʻOku ʻi ai ʻetau lea Tonga foki, ʻoku tau ui foki ko e namu pipi mo e ahi. Ka ʻoku ʻikai ke u fie ʻalu au ki he ʻuhinga e lea mo e ʻū fakaʻuhinga ko ia. Ka ko e meʻa ia ʻoku lau ʻe he niʻihi ko ē ʻoku nau tuʻu mei he tafaʻaki ko ē ʻo fakaangaʻi e ha kakai ʻoku nau ngalingali te nau support ʻa e tuʻi pea mo e konisitūtone mo e ngaahi meʻa ko ia. Talamai leva nautolu, ʻoku mou kau moutolu he kalasi ko ē pipi mo e ahi. Ka ko e talanoa ʻaʻaku ia ki he meʻa ʻoku ui ko e anga faka-Tonga, tau pehē ko e fakaʻapaʻapa. Hono fai ko ē ʻetautolu Tonga ʻetau fakaʻapaʻapa, ʻoku makehe ia ʻo toe lahi ange mo toe loloto ʻi hono fakahoko ko ē he ngaahi culture kehe. ʻOku ou tui ʻoku tau sio he kau Siaina, ʻoku nau fai mo nautolu e fakaʻapaʻapa, ʻoku te sio he faiva ʻoku nau, ʻikai ke ngata pē heʻenau mālohi lelei, ka ʻoku nau punou ʻo fakaʻapaʻapa pehē. Ka ko e tau sio atu kapau ʻe toʻo ʻa e ngaahi anga faka-Tonga ko ia, pe ko e ngaahi makatuliki ko ia, mei heʻetau konisitūtone pea te tau fēfē, ko e ʻuhinga pē kapau ʻe toʻo ko ʻetau pehē ʻoku tau pipi mo e ahi. Pea te fēfē leva ʻetau konisitūtone ai, kapau ʻe te tau hanga hiki fuʻu ʻetau ʻulungaanga faka-Tonga, pe ko e ngaahi pou tuliki ko ē ʻoku faʻa naʻe lau ʻe Kuini Sālote ko e faʻa ʻi Kaveikoʻolo. Kapau ʻe toʻo ia mei heʻetau konisitūtone, te tau fēfē leva ʻetau faʻahinga konisitūtone ko ē ʻoku tau fononga mo ia? Ko e, ʻe Tonga, ko e fakakaukau mahuʻinga ia. He ʻoku fekauʻaki ia pea mo e tauʻatāina ʻo e lea. Ko ia. ʻI he lao mo e konisitūtone, pea ʻoku fekauʻaki mo e ako, pea ʻoku fekauʻaki mo e lotu. Ē? Ko ia. ʻA ia ko ʻeku ʻomai e ʻū tōʻonga moʻui ko ia he ʻoku pehē ni. ʻOku ʻikai fakangofua he ako ke fai ʻa e talanoa ko ia. Ē? Ko e meʻa ʻoku fakangofua he ako ke hukeʻi e pipi mo e ahi ki he tafaʻaki kae ʻomai hoʻo ʻuhinga. Ko ia. Ē? Ko e meʻa ʻoku fakangofua he lao mo e konisitūtone ke hukeʻi e pipi mo e ahi kae ʻomai hoʻo ʻuhinga pea ko e freedom of speech. Ko e tauʻatāina ʻo e lea ʻoku ʻikai ko ha kapekape. Ko ia. ʻOku ʻikai ke ke ʻomi ha lea kovi ke fakamatalaʻi ʻaki hoʻo ʻuhinga. Ka ko hoʻo ʻomai hoʻo ʻuhinga. He ko e ʻuhinga he ʻikai lava ha taha ia ʻo lea pehē pipi mo e ahi ʻi he public ʻi Tonga he puke ʻa e fāʻu. Ko ia. ʻIkai ke te lava kita ʻo lea ʻi Fale Alea. ʻIkai ke te lava kita ʻo lea he lao, ʻo lea he konisitūtone, pea te lea ʻi he lotu, ke te ngāueʻaki e ʻū lea ko ia he ʻoku hā? He ʻoku ʻikai ngofua pea ʻoku fakapāpeliale. Ko ia. Ē? ʻA ia ko e tauʻatāina e lea naʻe fakangofua ia ke ke talanoa ʻuhinga, pea ʻoku hono anga fakakonisitūtone, pea ko hono anga fakalao, pea ko hono anga fakaako, pea tānaki atu ki ai mo e anga fakalotu. Ē? Ko ia. ʻA ia ko hoʻo talanoa ʻanenai. Kapau te tau kapekape maʻu pē tautolu mo tau lea kovi, he ʻikai langa ai ha faʻahinga meʻa ia ʻi ha faʻahinga tapa pē ʻo e moʻui. Ko ia. Ē? Ka ko e tangata ko ē ʻoku ne fai e lea ko ia he public. Ē? Ko e tangata ko ia ʻoku ʻikai ko ha tangata maama fakaako ia. Ko ia. ʻOku ʻikai ko ha tangata ia maama fakakonisitūtone. ʻOku ʻikai ko ha tangata ia pe ko ha fefine maama fakalao. ʻOku ʻikai ko ha tangata pe ko ha fefine ia ʻoku maama fakalotu. He ko e kakai ʻoku nau maama kātoa he ʻū malaʻe ko eni, he ʻikai pē te nau lava ha taimi ʻo nau ō mo lea pē. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ia ki hangē ko ʻeku lave. Ko e ʻuhinga, ko e lea naʻe ngāueʻaki ʻe Futa ko e poini. Ko e poini, ko ia. He kapau ʻoku te pehē, ko ʻetau konisitūtone kuo ʻosi kamata, ʻosi kakato ai e Bill of Rights, form of government, mo e land tenure system, tatau mo ʻAmelika. Ko e hā e meʻa ka te pehē ai ʻoku kovi? Ko e hā e meʻa ka te pehē ʻoku ne poupouʻi e tuʻi, ʻi he foʻi meʻa moʻoni ko ia, ko ʻetau konisitūtone ʻoku konga tolu, ko e Bill of Rights, form of government, land tenure system. Ko e konisitūtone ʻAmelika ʻoku toe vahevahe tolu tatau. Ē? Ko ia. Tatau ē, ʻa e meʻa he temokalati, lepupelika, tatau ē mo e meʻa ʻi he puleʻanga fakatuʻi, ʻa e konisitūtone. Ko ia. Pea ʻoku ʻikai tapu ki ha taha ia Tonga ʻi he meʻa ko e tauʻatāina mo e temokalati, ke ke hanga ʻo poupouʻi ha faʻahinga tafaʻaki ʻoku ke tui ki ai ʻi he fonua. Kae fai ʻi he malumalu ʻo e ako, lao, lotu mo e konisitūtone. Ko ia. ʻOku ʻikai ke tapu ia ke ke poupouʻi ʻe koe ʻa e tau pehē ʻa e PATOA. ʻOku ʻikai ke tapu ia ke ke poupouʻi ʻe koe ia ʻa e Paati ʻa e Kakai. He ʻoku fakakonisitūtone pea fakalao pea ʻoku maama. ʻOku ʻikai ke tapu ia ke ke poupouʻi ʻe koe e tuʻi mo e houʻeiki. Ko ia. Ē, ko e meʻa ʻoku tapu kapau te ke kau mo e ʻū kau taki ʻo e meʻa ko eni ke mou fai ha ngaahi anga taʻetaau, pe ko e kapekape, ko e meʻa ia ʻoku tapu. Ē? Ko ia. Ko e ʻū ngaahi ke ʻū lea kovi ko ia. Pea ʻoku ʻasi ia ʻi he, ki he meʻa ko eni Tonga naʻa ku lea ʻaki he polokalama ʻo e ʻaho ni ko ē ki he 88.1 ʻi Tonga. Naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe komeni mai he peesi ʻa e Loʻau University. Ko ia. Ko au ia, ʻoku totonu ke ʻoua te u lea au ha meʻa. Pea naʻa mau, ko e foʻi kaveinga ko eni ko ē he tohi tangi ʻoku fai tataki ʻa Lord Lasike pea mo Lord Lord Tangi. Ko e foʻi ʻatikolo lekooti taha ia ʻi he Facebook ʻi he foʻi uike pē taha. ʻI ha toe faʻahinga ʻatikolo kuo pulusi ʻe he kau Tonga ʻi he Facebook. He naʻe pulusi he ʻaho ʻe taha, ʻaho ʻe taha kuo 10,000 tupu. ʻOku aʻu kātoa pē ʻū ʻatikolo Tonga ia ʻi he Facebook ki he 10,000 ka ʻoku ʻikai ke ʻalu pē mei he ʻaho ʻe taha ki he ʻaho ʻe taha ʻoku 10,000. 10,000, ko ia. ʻIkai ke maʻu e statistika Facebook. ʻE toʻo mai ʻe he mau kau tama ko eni ʻi he ʻinitaneti. ʻO nau ʻomi kuo ne hanga ʻe ia ʻo lakasi e foʻi lekooti ʻo e meʻa ko e sio lahi taha vave taha ia taimi nounou ia foʻi ʻatikolo. ʻA ia pea ko e ʻaho pē hono tolu ia kuo 10,000 tupu ia. Pea ʻaho pē ko ē hono fā ki he ʻaho hono nima kuo 20,000 tupu ia. Ko ia. ʻA e foʻi ʻatikolo pē taha ʻikai ke lau mai ʻū ʻatikolo kehe. Ko e poini fika ʻuluaki ʻi Tonga ko e mahuʻingaʻia ʻa e kakai ʻi he foʻi ʻatikolo ko ē. Ko ia. Neongo ʻoku mau fakaʻatā ʻa e PATOA, mo e mītia, mo e pētia, mo e Paati ʻa e Kakai, mo e tū, mo e hā ke kau ki ai. Pea ʻoku nau taupotu atu. Ko e meʻa pē ʻoku taʻofi ʻemau kau ʻetimini, ke ʻoua ʻe fai ha lea kovi mo ha kapekape. Haʻu koe mo e faʻahinga sio mo tau tuki ai. Ē? Ko ia. Pea ʻe ʻave kātoa ena, ʻoku ʻosi lea ki Tonga, ʻe ʻave kātoa ena ke sio ki ai e kōmiti Tonga ʻa e ʻū fakakaukau. Ē? Ko ia. Kae kehe, ko e meʻa ko ē ʻoku ou afe ki ai he naʻe hū mai e tokotaha ʻo lau mai kiate au. ʻE hanga ʻe mau kau ʻetimini, ʻai mai kiate au pea talaange ke toʻo pē ʻa ʻene foʻi komeni ko ia. ʻŪ komeni kapekape ʻoku toʻo ki tuʻa. Ē? Ko ia. Ko e fakakapekape ʻe Loʻau, ʻe ʻikai ke haʻu, ko e ke haʻu ʻai ha kiʻi foʻi lea ʻoku angangangai kapekape mo taʻefakaʻapaʻapa he Loʻau. ʻO ʻauti ʻa koe ki tuʻa. Neongo ʻoku mau fakaʻatā ki ha faʻahinga matakali. Ka naʻe lea mai ai e tokotaha ko eni. Ko ʻene lau fakaesino mai ʻe ia, pea naʻa ku hanga ʻai ki Tonga. Ē, ʻi heʻeku lea ai. Ka ko e talanoa foki Tonga fekauʻaki mo e meʻa ko ē naʻa ke talanoa. Ko ʻene pehē ko au, ʻikai ke totonu ke u toe lea au ha meʻa. He ko e wheelchair, ʻo heka sea. ʻAi mai ʻene ʻū lea kovi kiate au ki he heka sea. Ko ia. Ē? Ka ko e poini ia, kapau naʻe taaʻi pē ʻe ia ʻeku ʻuhinga ʻe nofo pē ia ʻi loto he Loʻau University. Fakaangaʻi ke movete hoku ʻuto. Ko ia. Ka ko ʻene kapekape, lea taʻefeʻunga, lea taʻetaau, ʻauti ki tuʻa. Ko ia. He ʻikai fakaʻatā ia, he ʻoku taʻefakaako, taʻefakalotu, taʻefakalao, taʻefakakonisitūtone. Ē? Ko ia. Pea ko ʻeku hua fakakata pehē ʻe Tonga. Ko e tangata ko eni naʻe lea mai. ʻOku teʻeki ke mahino ki ai e meʻa ko ē ko e tau. He ko e tau ia ʻoku ʻikai ke mahuʻinga ia pe te u heka sea, ko lapa heka he tangikē tau. Ko ia. Mo e mīsini tangi he tangikē tau, ko te te fiemaʻu ē pe ko e tuʻu pe ʻikai. Ē? Ko ia. Ka ko ʻeku fakakata pē ʻaku ia ka ko ʻeku ʻuhinga. Ko e foʻi faiva ʻo e Vaikingi ʻoku haʻu he taimi ni ʻi he tama ko ē ko Ragnar. Pea naʻe foha pē ʻa Ragnar hono foha siʻisiʻi naʻe disable ko ia ʻoku taki tau ko e foʻi meʻa moʻoni e hisitōlia kau Vaikingi. Ē? Ko ia. ʻA ia ʻoku malava pē ia, kapau naʻe taki tau e masiʻi ʻo nau toutou ikuna, naʻe disable. Ko e meʻa ʻoku taʻelava. Ka ko ʻeku ʻalu au ki ai, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga. Ka ko e meʻa naʻe mahuʻinga heni ko ʻene lau mai kiate au fakasino. ʻA ia ko e lau kapekape, mo e lau fakasino, ʻoku na kāinga ʻaupito ko e foʻi meʻa pē taha mo e lau taʻefakaʻapaʻapa. Ko e lea ʻa e kau Loma. Ko e taimi talanoa ʻuhinga ʻoua te ke ʻohofi e sino e tama ka ke ʻohofi e ʻuhinga. Ē? ʻA ia ko e poini ʻa koe, ka naʻa ku lea ko ē ki Tonga, Tonga naʻa ku pehē. Ko e ngāue pē ʻa e Loʻau ia ke fakatonutonu ʻa e foʻi anga fakapāpeliane kotoa pē fekauʻaki mo e lea tauʻatāina ʻa e maumau. Naʻe kamata mai ʻe hai? Kamata mai ʻe Samuela ʻAkilisi Pōhiva mo e PATOA. Pea hā? Pea toe hanga atu mo e kau poupou ia, ko e lea eni Tonga. Toe hanga atu mo e kau poupou ia ʻe Tuʻi ʻo nau tau kapekape mo e tafaʻaki ko ē. Pea ko e tuʻu leva e Loʻau, fakahalaki ē, fakahalaki. ʻOku ʻi ai e faʻahi ʻi he poupou ki he Tuʻi, ʻoku nau lea kapekape tatau pē ki he faʻahi ko ē mo e lea mai fau. Pea ke tali e Loʻau ia ha taha e lea faʻahi ko ia ʻi he tauha, ʻi he talanoa e lea tauʻatāina ē. Kau fakafoki atu Tonga, ē? Ko ia, mālō ʻaupito e Palōfesa, ko e kiʻi fehuʻi eni ʻomai ʻe he tokotaha ko eni ko ʻAmanaki Halafi. Ko e foʻi lea ko e taʻengata. ʻOku hā heʻetau konisitūtone, ko ʻeku fehuʻi. ʻOku hanga nai ʻe he foʻi lea ni ʻo fakahauaʻi ʻetau tauʻatāina? ʻA ia ko e kiʻi foʻi fehuʻi ia ʻoku ʻomai ʻe he tokotaha ko eni ko ʻAmanaki. Mālō ʻaupito, ʻAmanaki. Ko e foʻi lea ko ia ko hono fakapapālangi ʻoku ʻi he konisitūtone fakapapālangi pē, ko e perpetuity, ē? Ko ia. Perpetuity, ē? Perpetuity, ē? Perpetuity. Meimei ʻalu ai ʻa e foʻi lea ko ia ʻi hono. Pe ko e forever, ē? Ko ia. Ko e foʻi lea ko e, ka ko e loto ʻi ngāueʻaki fakakonisitūtone ko e perpetuity. Perpetuity, ko ia, ē? Ko ia. ʻA ia ko e ʻuhinga ia, ko ʻene tuʻu pē ʻo taʻengata. Ē? ʻOku ʻikai ke ne hanga ʻe ia ia ʻo liliu ʻa e tauʻatāina ʻa e tangata. Ē? Ko e fehuʻi ko ia, ē? Ko ia. Ko ia. ʻIo, ē? ʻOku ʻikai ke ne hanga ia ʻo liliu ko e ngaahi kupu ia ko ia ʻa ē ʻoku nau tala mai ʻa e tuʻu ki he taʻengata. Ko e ngaahi kupu mahuʻinga ia ʻoku fekauʻaki ia mo e totonu. Mo e Bill of Rights. Ē? Ko ia. Hangē ko eni. Ko e foʻi kupu ko e Bill of Rights ko ē ʻa Pilitānia, ʻomai ʻe Falanisē, ʻomai ʻe ʻAmelika mo fē fua, haʻu mei he Magna Carta. Ko e foʻi right to vote. Ē? Ko ia. Sio ki he foʻi totonu ko ia. ʻOku tuʻu ia ʻo taʻengata he konisitūtone ko ia ʻa e temokalati. Ē? Ko ia. Heʻikai ke ke haʻu koe ʻo tala mai ko e right to vote ʻoku forever, ʻa ē ko e forever. Heʻikai ke lava ia. Kuo ʻosi tuʻutuʻuni he hisitōlia mo e konisitūtone mo e lao ʻa e temokalati. Heʻikai pē toe lava toʻo e foʻi lao, e foʻi right ko ia, e foʻi Bill of Right ko ia. Ko ia. Ē? Heʻikai ke haʻu ʻa ʻAmanaki Halafi ia ʻo tala mai ʻoku fakapōpula ʻa e totonu ʻa e tangata kotoa pē ke fili ʻoku forever, ʻoku perpetuity. Ē? Ko ia. Ke sio? ʻOku fiemaʻu ia ke fakatonutonu e foʻi maʻu ka pea kapau ko haʻane fehuʻi. Ko e foʻi totonu ko ē ʻi heʻetau ʻū konisitūtone ko e totonu ke ngāue pea ke maʻu pē meʻa. ʻOku tuʻu e foʻi totonu ia ko ia forever. Ko e ʻū kupu e konisitūtone ʻe Tonga. Ko ia. ʻOku ʻikai fakalea ia forever, ka ʻoku forever pē ia ʻiate ia. Ko ia. Ē? Ko e totonu ko ē ke fili ʻe he kakai Tonga honau kau fakafofonga ʻoku kau ia he forever. Neongo ʻoku ʻikai ke fakalea ia forever. He ko e foʻi totonu fakatemokalati naʻe haʻu mei he Magna Carta pea haʻu ia mei Kalisi, pea haʻu mei he Bill of Rights. Kuo pau ke fili ʻa e kau fakafofonga ʻa e Fale Alea ʻe he kakai. Toki meʻa kehe ia pe fakanofo he tuʻi ia ʻoku haʻu e foʻi meʻa ko ia haʻu ʻi ʻolunga ʻoku kei fakatemokalati. Ko e poini ia ko ē ʻa e right to vote. Ko hono fakalea fakapapālangi ko e right to vote ʻoku forever ia. Ē? Ia. Ko hoʻo right ki hoʻo life ʻoku forever ia ʻo taʻengata ia. Ko e toki tānaki mai ʻetau fāʻeleʻi ʻa e meʻa hangē ko e totonu ki he ʻaho Sāpate, ko e tapu ki he ʻaho Sāpate. Ko ia. Ē? So ko e tānaki mai ngaahi foʻi kupu pehē ia. Ko e ʻuhinga ia ko e mahuʻinga ia ʻetau fāʻeleʻi he lotu. Ia mo hono kau faleʻi. ʻIkai ngata ai. Ko e lotu naʻe ikuna ʻi Tonga. Ko e lotu faka-Kalisitiane naʻe tau mo e lotu motuʻa, fai e Toto ka nau ikuna. And they had the right to put that as one of the Bill of Rights or the rights forever. Sio, makatuʻunga ia he mālohi mo e mālohi he tau. Makatuʻunga ia he totonu fakatonuhanga. Ka heʻikai ke tau lau ko e tapu he Sāpate ko e fakapōpula. Ē? Ko ia. He ko e foʻi meʻa ko ia naʻe ola ia ʻi hono tau, ʻi he tau ʻe tahi. Kapau tau pehē tautolu ʻoku fakapōpula e ngaahi right ko ia, ko e ngaahi right foki ʻe Tonga. Pea te toe tauʻi ʻe kita ia ke toʻo, he toki lava pē ʻa tau ʻo toʻo ʻi hano tau. Ko e anga ia e hisitōlia. Ko ia. Ē? Ka ʻoku ou tui ko ʻeku poini, ko e ʻū Bill of Rights ʻoku ne fanauʻi mai ʻa e ngaahi kupu ko ē ʻoku tala mai forever, perpetuate. Ē? Ko ia. Pe ko e tuʻu taʻengata. Ka ʻoku ʻikai ke, ka ko hono moʻoni ko e tuʻu fakaeliʻi-toto, fakaehisitōlia, ʻoku ʻikai toe fiemaʻu ia ke liliu. Ka ko e tuʻu fakalao, fakatemokalati, ʻoku ʻikai toe fiemaʻu ia ke liliu. Ka ʻoku malava pē ia ke liliu, kapau te ne uesia ʻa e ngaahi totonu ʻo e Bill of Rights. Ko ia. Ka ko e hā e meʻa ʻi he right to vote te ne liliu ʻa e totonu ʻa e Bill of Rights? Heʻikai ke ʻi ai ha taimi ia, he ko hono fakalea ko e Bill of Rights, ko e pea mo hono fakalea he Magna Carta ʻoku pehē. Heʻikai ngofua ʻi ha taimi ke hanga he tuʻi ʻo fakataʻaongaʻi ʻa e right to vote ʻa e kakai. Toki fai he tuʻi ia haʻane fakanofo ange ko Pilitānia, ʻo fakanofo he tuʻi ia ʻa e palēmia. Toki fai ʻe ia e meʻa ko ia ʻi he funga ʻo e right ʻa e kakai naʻa nau fili mai mei he kanititeiti ko ia ki London. Ē? Ko ia. Ka ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e. ʻA ia ko e ʻū faʻafehuʻi ko ē ʻoku ʻomai ʻe ʻAmanaki Halafi. Ko ia. ʻOku ʻi ai ʻene ʻū fehuʻi naʻe ʻomai kimuʻa. ʻOku mahino kiate au e foʻi tūkunga fakakaukau fakaʻatamai ko ē ʻoku ʻi ai. He ʻoku ʻasi ia mei heʻene ʻū fehuʻi. Tuku kehe kapau ko haʻane ʻū fehuʻi tauʻatāina pē. ʻA ia, ko e mālō Tonga. Ko ia, ko e meʻa foki ia ʻoku mālie he taimi ko eni ʻoku talanoa ai ʻa e kau muimui ko eni he taimi ni, ʻi heʻeta live ko eni, ʻi hono talanoaʻi ko ē ʻa e foʻi fakakaukau ʻoku ʻomai ʻe ʻAmanaki, ʻe Palōfesa. ʻA ia ko e taʻengata, ʻa ia ko e foʻi fakakaukau eni ʻe taha ʻoku mālie ke fāinga haʻo vakai ki ai. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻalu ai e konisitūtone ia ʻo talanoa ki he subject ko e sino, ko e tuʻi, ʻetau fakatātā ki ai. Pea ko e taimi ko ē ʻoku apply ai ki ai e taʻengata ia, pea ʻoku tau pehē leva ʻe tautolu naʻa ʻoku hanga he taʻengata ē ko ē ʻo fakaehaua ʻetau totonu. Pea taimi ko ē ʻoku talanoa ai ʻetau konisitūtone ʻa tautolu ia ki heʻetau totonu ke te tau tauʻatāina, ke tau tohi mo tau hā, mo pulusi mo hā, ʻo taʻengata. Ko e taimi ko ē ʻoku apply ai e taʻengata ia ki he kakai, pea sai pē ia. ʻA ia ko e fehuʻi foki ia, ʻa ia leva ʻoku hanga leva he kakai ia fakaehaua e tauʻatāina fē. Ka ko e ongo foʻi tuʻu ia ʻa e meʻa ka ʻoku hanga ʻe ʻAmanaki ʻo mention mai, ʻoku ʻi ai e ngaahi taʻengata ʻe fitu ʻi he konisitūtone ke vakaiʻi ange naʻa ʻoku hanga he ngaahi taʻengata ko ē ʻo fakaehaua ʻa e totonu ko ē ʻa e kakai. Ka ko ena ʻoku ke ʻosi talanoa pē ki ai Palōfesa, kapau te ʻi ai haʻo tānaki mai, ka ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito e fakakaukau. ʻIo, ko e taʻengata ia ʻoku, ko e taʻengata ʻoku ua ʻi ha faʻahinga konisitūtone. Ko ia. Pea toki kumi hake ko e kupu taʻengata. Ka kuo pau ke tō e ʻū taʻengata ʻi he ua ko eni. ʻI he foʻi faʻahifale ʻe ua ko eni. Ko ia. Ē? Ko e taʻengata, hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku talanoa ki ai ki he lau ʻa Charles Montesquieu. Ko e haʻu foki ia mei he lau ʻa e kau tama. Ē? Ko ia. Ko e taʻengata ʻi heʻene fekauʻaki pea mo e mafai pule. Ē? Ko ia. Pea mo e taʻengata ʻi heʻene fekauʻaki mo e mafai ʻo e kakai. Ē, ko e taʻengata ʻi heʻene fekauʻaki mo e totonu ʻa e taki. Ko ia. Ko hono fakalea ai ke mahino. Mo e taʻengata ʻi heʻene fekauʻaki mo e totonu ʻa e kakai. Ē? Ko ia. Manatuʻi ko e foʻi meʻa ʻe ua ko eni, ko e taki mo e kakai ʻoku taki ki ai, ko e ongo foʻi meʻa kehekehe. He ʻoku ʻikai ke taki kātoa ʻa e kakai, pe ko e taki kātoa ʻa e puleʻanga, ka ko e foʻi taki ʻe tokotaha. Ko ia. Ē? Ko ia. Pea mo ʻene foʻi kōmiti. ʻA ia ʻoku tau pehē, ko e Palēmia, mo ʻene Kapineti, pe ko e Tuʻi. Pea mo ʻene Fakataha Tokoni. Pea ʻoku ʻi ai leva ʻa e taʻengata ʻi he tuʻu ʻa e foʻi kupu ko ia. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ʻi ai leva mo e taʻengata ʻi he tuʻu ʻa e foʻi kupu ko ē ko e kakai mo ʻene ngaahi tokoni. Sai, ko e puleʻanga kotoa pē tatau pe ko e puleʻanga fakatuʻi, pe ko e puleʻanga fakalepupilika, ʻa ia tuʻi fakakonisitūtone fakatemokalati, pe ko e lepupilika konisitūtone fakatemokalati. Tonga ʻoku maʻu lōua ai pē eni. Ko ia, ko ia. Maʻu lōua ai pē taʻengata ko ē, maʻu lōua pē taʻengata ko ē, ko e kehekehe, ʻoku toki kehekehe ia ʻi he fakaikiiki, ʻi he content. Ko ia. ʻOku nau tatau nautolu ia Tonga ʻi he tamaʻimata, ʻi he fuo, ʻi he ketoketoʻi pea mo e faʻunga. Ko ia. Ka ʻoku nau kehekehe ʻi he uho. Uho. Pea ko hono fakalea fakapapālangi, different in degrees. Ē? Ka ʻoku maʻu pē he, ko e meʻa ʻi he ke maluʻi ko ē ʻo e taki mo e Kapineti pe ko e Fakataha Tokoni. Kuo pau ke ʻi ai e ngaahi kupu ke taʻengata ai ke lava maluʻi kinautolu. Pea ʻoku pehē pē, pea mo e taʻengata, he kuo ko e ongo foʻi meʻa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e kakai ʻe taʻataʻa taʻe ʻi ai ha taki, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e taki taʻe ʻi ai ha kakai. Ka kuo pau ke maluʻi ē, pea maluʻi mo e kae lava ʻo lele ha fonua pe ko ha form of government. Mālie. Ē? ʻA ia ko e ʻū meʻa ko ia, he mahino kiate au e faʻahinga tui ko eni ʻoku haʻu naʻe ʻoange hala pea muimui ki ai e kakai tokolahi. Ko e ʻikai ke nau lava ʻo ʻilo lelei ʻa e ʻulungaanga meʻa ko e mafai pule ʻi ha faʻahinga sisitemi pē ʻoku nau tatau pē nautolu Tonga. Ko ia. Ko e kehekehe fakaeuho. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e tuʻu ko ē puleʻanga fakatuʻi ʻoku pehē. Ko e tuʻi mo e kakai ʻoku ne hanga ʻo puleʻi. Ko ia. Ko e king and his subjects. Ē? Ko e subject ʻoku ʻikai ko e tuʻi, ko e subject ʻi hono fakalea fakakonisitūtone fakapuleʻanga fakatuʻi ko e kakai. Ko ia. Sai, ko ʻene haʻu ko ē temokalati ʻoku pehē. Ko e citizen ʻoku taki, ʻoku ʻikai ko ha tuʻi. Kapau ko e palesiteni mo e palēmia. Mo e citizen ʻoku ne hanga ʻo puleʻi. Ko ia. Fatongia e foʻi kehekehe, citizen ē, citizen ē. Sai, ko e meʻa leva naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki, naʻe ʻikai ke ne toe ʻai ʻe ia ko e tuʻi and subject. Kei ʻi ai pē ia. Ka ne ʻai leva ko e tuʻi ko e citizen, pea ko e kakai ko e citizen. Fakafuofua fakahū ia fakakaukau concept ʻo e citizen ki he fonua. Ko ia. ʻE Tupou ʻUluaki he konisitūtone. Sai. Ko e taʻengata ko ē ʻoku ʻi he tafaʻaki ʻa e taki. ʻOku ʻi ai e ʻū meʻa ia ai ko e ola ia ʻo e foʻi limi toko. Ko e meʻa ko ē ʻoku foki maʻu pē ʻeku talanoa. He ko e ʻū meʻa ko ē ke tau ʻilo ʻe tautolu ko ʻetau talanoa mafai pule, ko ʻene ʻi ai pē ʻana ia he naʻe fai ʻe ia. Toto. He ʻikai ke ʻi ai ia without bloodshed. Ē? Ko ia. Ka hangē ko ʻetau talanoa liliu, ko e talanoa temokalati. ʻE Tonga, he ʻikai ke lava ha liliu ia mo ha temokalati lepupilika ʻi Tonga kapau he ʻikai ke fai ha liliu. He ʻikai ke maʻu e fakaʻamu ko ē ʻa ʻAmanaki Halafihi ko ē, ne toutou fehuʻi mai kapau he ʻikai fai ha liliu. Ko e fakaʻamu ko ē ʻoku ne fiemaʻu ʻe ia he ʻikai hoko ia he ʻikai ke fai ha liliu. Ko ia. ʻOku ʻikai kapau te ne taki ʻe ia liliu toto ke ne lava fakaʻamu. Pea kapau leva he ʻikai ke ne lava ia fai foʻi meʻa ko ia. ʻOku ʻikai mahuʻinga ʻene fehuʻi ia ʻana he ʻoku ne fehuʻi ia he meʻa he ʻikai pē hoko ʻe ka ʻilo fai. Ē? Ko ia. So ko e meʻa ʻoku ʻi he taʻengata, taʻengata, taʻengata. Ko e taʻengata ko ē ʻa e tuʻi. ʻOku taʻengata ia ko e ʻuhinga he naʻe ikuna Tāufaʻāhau ʻi he liliu. Ko ia. Ē? Ka ko e meʻa ʻoku mālie, naʻe ʻai ʻe Tāufaʻāhau ke sitiseni e tuʻi pea toe sitiseni e kakai. Sai, naʻa ne toe ʻoange leva mo e foʻi tauʻatāina he tau, mo e taʻengata he tau, ʻo ʻai ʻa e taʻengata ʻo e kakai. He ko ʻetau sisitemi ʻoku ʻikai ko e tuʻi pē ʻoku taʻengata e ʻū kupu ʻe niʻihi ki ai. Ka ʻoku taʻengata ia, pea taʻengata mo e kakai. Ko ia. Ē? He ʻikai pē te ke maʻu koe ha foʻi founga pule, ke taʻengata pē kakai, ka ʻikai ke taʻengata e kau taki. Ko e ʻuhinga he ʻikai ke lava e foʻi form of government ia ko ia. Regardless pe ko e hā e foʻi system ʻo operate. That's how things are. That's how politics is. Ko hono natula. Ko ia. Kapau ʻikai ke tau mahinoʻi ʻe tautolu te tau tautolu fai ʻū fehuʻi mo e fai ʻū taukaveʻi ʻū fakakaukau he ʻikai pē hoko. Ē? Ko ia. ʻA ia ʻoku fiemaʻu. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga ʻeku fakamatalaʻi pehē, ʻuhinga leva kakai eni ʻoku nau pehē ʻoku te support kita ki he temokalati pe ko e te support ki he puleʻanga pāti. ʻIkai. Ko e fakamatalaʻi ʻo e ʻū issue mo ʻenau ʻi ai honau moʻoni ʻiate kinautolu. Regardless pe ʻoku ou loto ki ai pe ʻoku ou tui ki ai. Ē? Ko ia. Ko e puleʻanga fakatuʻi ia ʻi Tonga. Fakaʻofoʻofa ʻaupito pē ia ki he sio ʻa e tangata ako. ʻO kapau ʻe fai ʻo fakatatau ki he lao mo e konisitūtone. He ʻikai ke pehē mai ha taha ia ʻoku te hanga ʻo pipi mo e ahi ki he tuʻi. ʻI he ʻuhinga fakaako. He ko e tokolahi taha kau filōsefa hisitōlia, naʻa nau support ʻe nautolu ʻa e pule ʻa e monarchy. ʻA ia te ke pehē ni atu ko e tala atu ʻa nautolu naʻa nau pipi mo e ahi. No. He naʻe ʻi ai ʻenau ʻū ʻuhinga. Ko ia. He taimi ko ē ʻoku lea ai ko e tangata ako ki ha meʻa ʻoku ne hanga ʻo taukaveʻi, ʻoku ʻi ai ʻene ʻuhinga. ʻOmi ʻe koe haʻo ʻuhinga, ʻomi he tama ko ē ʻene ʻuhinga. Ka te tau tālanga pē ke movete ʻuhinga pe ko hai ʻoku moʻoni. Ko ia. ʻA ia ko e meʻa ko eni, ko e ngāue ko ē ʻa Loʻau mo ʻeta polokalama ko eni, ko hono feinga ke fakamaʻa ʻa e foʻi maʻu hala kotoa pē naʻe haʻu he taʻu ʻe 40 fekauʻaki mo e temokalati, konisitūtone mo e lao, mo ʻene fekauʻaki mo e tau fatungamotu ʻa e fonua. ʻE faʻiteliha e kakai ia ke nau fili ai. Ko e fatongia ia ʻo e polokalama Loʻau, ko e fakamaʻa ʻa e maʻu hala kotoa pē naʻe ʻomi, taʻe fakaako, teʻeki ke fai ha fakatotolo fakaikiiki ki ai, teʻeki ke fai ha mahino fakaikiiki ki ai. Ka te u fakafoki atu Tonga, ē? Ko ia, mālō ʻaupito. Palōfesa, ʻoku ou tui mahalo ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fehuʻi ʻe ʻomai pea ʻoku ou tui ʻoku feʻunga ʻeta polokalama ai he ʻaho ni. Kuo ʻosi mahino lelei ʻaupito e ngaahi kaveinga ko eni kuo ta talanoa ki ai. Pea ʻoku ta look forward he uike kahaʻu te ta hangē ko ē kuo ke ʻosi fakatoka mai. Te ta foki leva he uike kahaʻu ʻo hoko atu ʻi Tonga pea ta toki luelue māmālie ai heʻetau konisitūtone. Pea ʻoku ou kole atu pē ke ke toe fakamāʻopoʻopo mai pē kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku taʻomia ke fakaʻosi ʻaki, kimuʻa ke ta māvae he hoʻatā ni. Mālō Tonga, ʻoku ou fakamālō atu ki he tataki ʻetau polokalama, ʻoku ou fakamālō atu ki he ngaahi fehuʻi kotoa pē naʻe ʻomi. Fakamālō atu kia ʻAmanaki Halafihi, ʻoua ʻe tuku. ʻOua ʻe tuku, kae toe feingaʻi ange fehuʻi ke ʻomi e fehuʻi ʻoku ʻikai ke ke ʻilo, mo e fehuʻi ʻe lava ʻo moʻoni. ʻOua ʻe fehuʻi ki he meʻa ʻoku ʻikai ke ke ʻilo, pea ʻoua ʻe fehuʻi, ʻikai sai e fehuʻi ki he meʻa ʻoku ʻikai ke ke ʻilo, ko e ʻuhinga e fehuʻi. Ka ʻoua ʻe fehuʻi ki he foʻi fakaʻamu he ʻikai pē hoko. Ē? ʻA ia ko ʻeku tānaki ki ai Tonga. Ko e meʻa ko ē, ko e tali fehuʻi mo e fehuʻi ʻoku ou akoʻi he Loʻau ʻoku na mahuʻinga tatau pē. Ē? ʻOku ʻikai ke pehē ko ʻeku teuteu ko ē ʻemau kau Loʻau ki he taimi ʻoku mau polokalama ai ko ē he TV mo e letiō. ʻOku ou fakamanatu kiate kinautolu, ko e fehuʻi ʻoku mahuʻinga tatau pē mo e tali. ʻOku ʻikai ke pehē ke maʻulalo e tama fehuʻi mo e tama mo e fehuʻi ʻoku fai ʻi he tama ʻoku lea. Ko ia. He ʻoku nau sio mai foki ko au ko nautolu ko ʻeku kau ako. He ʻoku nau sio mai pē nautolu kia au ko e palōfesa. ʻOku ou feinga au ke liliu ʻenau fakakaukau ʻoua te nau sio mai ko e palōfesa. Nau sio mai ke nau fehuʻi au. Ke u ninimo ʻo ʻikai te u ʻalu ki he foʻi tuʻunga ʻoku ʻikai ke u lava tali. Ko ia. Pea ko e fehuʻi ʻoku mahuʻinga, ko e foʻi founga ia ʻe Tonga naʻe fai ʻe Sokolatesi ko ē naʻa ne fuofua ʻomi ʻa e laumālie ko e meʻa ke fehuʻi. Ko ia. Naʻa ne talamai ʻe Sokolatesi, ko e fehuʻi ke māsila pea fefeka pea ʻoku mahuʻinga ange ia ʻi he tama tali. Ē? Ko ia. ʻA ia ʻoku ou faʻa fiefia hangē ko ʻeta polokalama. He ʻoku ʻi ai e ngaahi fehuʻi lelei ʻaupito ʻoku ke faʻa ʻomai pea ʻomai ʻe he kakai. Ko ia. Ka ʻoku ʻi ai e foʻi afo ia ʻa e tama ʻe hū mai ia ʻo fehuʻi mai kiate au. Ka te u fakatonutonu ia ʻe au he ʻoku ʻikai ko e laumālie lelei totonu ia ʻo e meʻa ko e fehuʻi. ʻOku ou fakaʻamu ke fefeka, māsila, matātā fehuʻi, kae ʻoua ʻe toitoi mai ha ʻuhinga fakapolitikale he ko e fehuʻi, ʻoku fiemaʻu ia ke tauʻatāina mei ha toe faʻahinga ʻuhinga. He kapau te ke haʻu ʻo fehuʻi kākā mai kiate au, te u hanga ʻo tala atu. Ē? Ko ia. Kapau te ke fehuʻi mai koe, ko e sioʻata ko e fehuʻi, ʻoku ʻikai fiemaʻu ia ke u tali, he ʻikai ke u hanga ʻo tali. Ē? ʻOku mahuʻinga ia kiate au. Ko e meʻa ʻoku ou fie fakaʻosi ʻaki Tonga. Ko e ʻosi ko eni te u polokalama he tolu, toe miniti ʻe 35. Ko ia. Ka mo e Keleʻa Voice mei Tonga. Ko ia. Ē? Ka ʻoku ou lave ki ai Tonga he ʻoku ou fiefia lahi, ʻi hono fakaafeʻi au ʻe he Keleʻa, ʻe he movement ko eni ko e PATOA, ʻi heʻenau mītia. Neongo ʻoku ʻikai ke u faʻa tui au ki heʻenau mītia, he fakapolitikale. Ē? Ko ia. Ka ʻoku ou fiefia ʻi heʻenau tauʻatāina, ke nau hanga ʻo fakaafeʻi au ʻe Salamo Fulivai, ke ma fakaʻekeʻeke he tolu, mahalo ko e houa ʻe taha, ʻo live ʻi Tonga ʻanai. Ko ia. Ka ʻoku ou tui Tonga ko e ʻuhinga ʻoku fie lave ki ai, he ko e laumālie ia ko ē ʻoku ou fiemaʻu. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ʻe fanga e paati ʻa e kakai mo e puleʻanga mo e patoa mo e hā fua, ke ʻoua ʻe fai ai ha tau talanoa ʻe au. Ko ia. Ke ʻoua ʻe fai ai ha feliuliuaki. ʻA ia ko e Tonga ʻoku ke fai ko ē hoʻo polokalama. Ko e laumālie ko ē ʻoku ke fai ʻaki hoʻo polokalama, ko e laumālie ko ē ʻoku ou mei lava pē ke u te tali ai ke lea ke nau fai ʻe au. ʻE Salamo Fulivai. Ka ko e laumālie tatau ia ko ē ʻoku ke fakalele ʻaki hoʻo meʻa. ʻUhinga ai ʻemau fie kau, ʻuhinga ai ʻemau fie poupou, ʻuhinga ai ke mau kau mo koe ʻi he foʻi polokalama ʻaʻau. He ko e laumālie pē ʻoku ke fai, ʻoku ke fakaʻatā mai ʻa Piveni Piukala, ʻoku ke fakaʻatā mai ʻa Faifekau Pita Puo, fakaʻatā atu au, fakaʻatā mai ʻa Hai, ko Fale ʻAisi mo Hai Fua, kakai kehekehe ʻoku fepakipaki ʻenau meʻa. Ko ia. Ka ʻoku ʻikai ko e poini ia fepakipaki, ko e poini ke tau lava pē ʻo felingiʻaki he maama mo e laumālie fakaako, fakalotu, fakalao, fakakonisitūtone. Ē? Ko ia. Pea ko e ʻosi ko eni ʻoku ou kiʻi mālōlō, ʻoku ou look forward ke u. He ko ʻAkilisi pē naʻa ku vāofi mo ia, naʻe ʻikai ke u vāofi au mo ha taha he patoa. Naʻe ʻikai ke u vāofi fakaetālanga, fakaefakafekiki ko e tokotaha pē ko ʻAkilisi. Ko ia. Pea ko e fuofua, ko ʻAkilisi ia naʻa ne toutou fakaafeʻi ia mo haʻu ia kiate au he taimi naʻe kei pelani ai ʻene haʻu ʻo meʻa fakapuleʻanga, meʻa fakapuleʻanga. Kuo pau pē ke haʻu kiate au, kuo pau pē ke ma fakafekiki, kuo pau ke ma konā, ke ma meimei fuhu ʻi he fakafekiki, meʻa ʻoku ʻikai ke fie fuhu ki ai. Kiate au pea ko e fuhu ai, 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 ai. Ē? Ko ia. Ka ko eni ko e fuofua taimi eni ki he movement ko e patoa, ko ʻenau mītia ke nau fakaʻatā mai pea ʻoku ou fiefia ke hū atu ki honau ʻoto fale. Ka ko ia pē Tonga ʻoku ou fie fakamālō atu, ʻo fai pē taha ko pē kau tatau atu. Mālō ʻaupito e Palōfesa, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito pea fakaʻofoʻofa e polokalama mo hono fakahoko, pea ʻoku kiʻi fakamālō atu ai pē he kei maʻu taimi ʻo fakahoko ʻetau ngaahi polokalama. Pea te tau toki fanongo pē ʻo tau ʻosi eni tau hoko atu ai pē ʻo fanongo ki he polokalama ko ē mei Tonga kapau ʻoku, mahalo ʻoku nau fakahoko letiō nautolu e polokalama kapau ʻoku nau live he Facebook. ʻOku live he 91.5 mahalo. ʻO, ko ia. Tā ko e feituʻu ia ʻe lava kakai ke nau fanongo ai he ngaahi fakaʻekeʻeke ko ia. Ko e hangē pē ko ē ʻoku ke talanoa ki ai, Palōfesa, ko e meʻa lelei ʻa ʻetau talanoa ko ē ʻi he maama mo e funga tēpile, he ʻoku lava pē kakai ke nau toki toʻo mei ai e ngaahi meʻa ʻaonga kiate kinautolu mo nau ako mei ai. Ka ʻoku mālō ʻaupito e fakahoko ʻeta polokalama ʻaho ni, ta toki felongoaki ʻi he Mōnite uike kahaʻu, taimi tatau pē, mo ʻeta polokalama ko ia Tufunga Fonua ʻa Loʻau. Mālō ʻaupito, ʻofa atu e Siua, ta toki ʻOfa atu Tonga, ka tau toki vakai he tau ē. Ko ia, mālō ʻaupito. Ko e lava ia ʻetau polokalama ko ē ki he ʻaho ni, pea ʻoku fakamālō atu e kāinga ʻi he mou lava ke mou nofoʻi mai ʻetau polokalama, ʻo tau lava aʻu mai ki he fakaʻosinga ko eni, ʻa e konga ko eni kuo lava ke fai fakatalanoa ki ai pea mo e Palōfesa. Fakamanatu atu pē fanga kiʻi fanongonongo kimuʻa ke mou tukuange kimoutolu ke mou ʻatā atu mei heni, ko e kiʻi fiemaʻu ngāue eni ia ʻi ʻOkalani heni. ʻOku fiemaʻu ha kiʻi ongo ha toko ua ke na ngāue leipa ʻi he feituʻu ko eni ʻi North Shore, vāhenga North Shore, feituʻu ko Albany ʻoku fai ai e ngāue. ʻOku fiemaʻu mai ai ha ongo toko ua ke na ngāue leipa. Kapau ʻoku ke fakasio holo ha ngāue, pe ʻoku ke fiemaʻu ha ngāue ko eni, pea ke fetuʻutaki mai kiate au ʻi he telefoni ko eni ko e 021 205 0607, ke u lava ʻo fakahoko koe ki ai ki he ngāue ko eni. Ko e sai taha kapau ʻoku ke nofo he vāhenga North Shore, ko e ʻuhinga ke ofi hoʻo ʻalu ki he ngāue, tuku kehe kapau ʻoku ʻi ai haʻo meʻalele pē ʻoku ke fakaʻuli ai mei ha faʻahinga feituʻu pē ʻi ʻOkalani, ʻoku lava lelei pē ke ke fetuʻutaki mai ke fakahoko ʻa e ngāue ko eni, paʻanga ʻe 20 ʻi he houa ʻa e ngāue leipa ko eni. Ko e tuʻuaki atu pē foki hoko ko ʻetau kava Tonga ko ia ʻoku ʻiloa ko e Nonekiti. Nonekiti Kava Tonga, ē? Ko e Nonekiti Kava Trading. Ko e 021 0244 9168. Mau kei ngāue foki ke fakahoko ʻa e ha foʻi vitiō ʻi he tuʻuaki ko eni, Pea ʻoku ou tui ʻe vave ni pē ʻi he uike ni, pe ko e uike kahaʻu, ʻoku lava ke mau tā atu ia, kae ʻikai ke u toe fakamatala atu pehē ni, lava ke play atu pē foʻi vitiō ke mou vakai kakato ki hono anga hono tō e kava, mo hono tauhi he taʻu lahi ʻe he fāmili ko eni Lisala, pea nau hanga ʻo ʻomai ia fufulu, pea fakamoamoa, pea momosi, pea sivi, ʻo fakaheka mai ki Nuʻusila ni. Pea ʻai leva faʻo ki he ʻū milemila ko ena ʻoku mou vakai mai ki ai ʻoku ʻasi atu he screen, faʻo ki ai pea taaʻi ki ai mo ʻenau loko ʻo toki fakatau ai. Ko e Nonekiti Kava Trading. Kona ʻaupito pea maʻa, pea ifo ki he inu kava, te ke lava ʻo maʻu atu ia mei he fika telefoni ko ena ʻa Lupe, 021 0244 9168. Ko e toenga leva ʻetau ngaahi tuʻuaki, te u lava pē ʻo ʻoatu ia, pea mei heʻetau ngaahi tuʻuaki ko ia kuo ʻosi hiki. Ko ʻetau pehē pē South Pacific Loans, pea ke manatuʻi leva ko Sitaleki Tupou ia, pea mo e kautaha nō ʻo e fakamoʻui, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e South Pacific Loans. Ko e kautaha eni, kuo lauʻitaʻu ʻenau tokoniʻi hotau kāinga Tonga mo Pasifiki ʻi loto ʻAokalani, Nuʻusila. ʻOua naʻa ke tuku ke ke fuʻu faingataʻaʻia mo lōmekina koe ʻe he ngaahi moʻua mo e pila kehekehe lolotonga ʻetau fefaʻuhi mo COVID-19. He kuo ʻosi fakanaunau kakato ʻa e South Pacific Loans ke nau tokoniʻi koe ʻi ha faʻahinga taimi pē ʻoku ke fiemaʻu sēniti ai, ki haʻo kavenga fakafāmili, kavenga he lotu, fiemaʻu sēniti ke ʻave ki Tonga, pe ko e hā pē haʻo fiemaʻu sēniti fakavavevave. Ko e South Pacific Loans pē te ne lava ke ne tokoniʻi koe. Ka ʻoku ʻikai ke ke tui mai, pea ke toʻo leva hoʻo telefoni ʻo ke taila ʻa e fika ʻo e fakamoʻui, 0800 88 98 88. Pe te ke aʻu tonu mai pē ki homau ʻōfisi ʻi he fika 22 ʻo e Cavendish Drive ʻi Manukau, pe ko e ʻōfisi ʻi he fetaulakiʻanga ʻo e Mount Wellington Highway pea mo e Penrose Road ʻi Mount Wellington. South Pacific Loans ʻi he 0800 88 98 88. Ko e ongoongo lelei eni ia pea mei he kautaha ʻave uta ki Tongatapu pea mo Vavaʻu ko e Tauʻatāina Freight. Kāinga Tonga ʻo loto Aotearoa, ʻoku fiefia mo loto māfana maʻu pē ʻa e Tauʻatāina Freight ke fai fatongia maʻau ʻi hoʻo ʻave uta ka hoko ki Tongatapu pea mo Vavaʻu lahi. Hangē ko ha ʻave haʻo koniteina, pasi, loli, katapila, pe ko ha faʻahinga meʻalele pē ʻi ha faʻahinga saisi pē. ʻAve katolā, talamu, puha, naunau fale, ʻaisi, pe ko ha faʻahinga naunau langa pē. Ko e Tauʻatāina Freight pē taha te ne lava ke ne fakatauʻatāinaʻi koe ʻaki ha totongi mātuʻaki fakatuʻi. ʻOku ʻikai ngata heʻemau ʻave uta ki Tonga, ka ʻoku mau toe ʻomai foki mo e koniteina meʻakai ʻaisi tuʻo taha ʻi he māhina kotoa pē mei Vavaʻu pea mo Tongatapu foki. ʻOku kei hokohoko atu pē foki ʻemau ʻave taʻetotongi hoʻo katolā ki Tonga pea mo Vavaʻu. Pea ʻoku paʻanga pē 4800 ʻa ʻemau koniteina ki Vavaʻu ʻi Nōvema pea mo Tīsema. Pea ʻoku malava ke mau tiliva atu ha faʻahinga puha pē ʻi ha faʻahinga lalahi pē. Pea kapau ʻoku ke fiemaʻu talamu kaumeʻa, ʻoku te fie laka ka ko e talamu hē. Te mau tiliva atu pē haʻo puha pe talamu ki ho ʻapi ke ke faʻo fiemālie ai hoʻo uta, pea te mau toe pikiʻapu mai. ʻOua naʻa ke fakakaukau ko haʻaku talaihanga mai. Ka ke haʻu tonu mai muʻa ʻo ke kiʻi ʻahiʻahiʻi ʻemau sēvesi. Pau, ʻofa, fie tokoni, pea lotoʻi fatafata māfana. Fetuʻutaki mai leva ki he fika telefoni 021 261 7537 ʻo lea kia Sēmisi Tauʻatāina. Pe te ke aʻu tonu mai pē ki homau ʻiate ʻi he fika 5 Fairburn Road ʻi ʻOtāhuhu, ʻi he Tauʻatāina Freight. Ko e fanongonongo eni ia mei he kautaha Faustina Construction ki he kāinga Tonga ʻo loto Salt Lake City. Lolotonga ʻetau fefaʻuhi pea mo e mahaki fakaʻauha ko e COVID-19, ʻoku kei loto fiefia pē ʻa e Faustina Construction ke kei hokohoko atu ʻemau ngāue ʻofa he faʻahitaʻu momoko ʻo e taʻu ni ki hotau kāinga Tonga ʻi loto Salt Lake City. Kuo mau fakahoko foki ʻa e ngāue ʻofa ni ʻi he taʻu kotoa pē, ʻo lave monū ai e ngaahi community kehekehe pē, pea pehē ki he ngaahi ʻapi Siasi Tonga ʻi he vāhenga Utah. Lolotonga e taʻu ʻe 20 tupu kuo mau ngāue langa ai ʻi he Utah State. ʻOku anga peheni leva ʻa e ngāue ni, te ke fua pē ʻe koe ʻa e ngaahi fakamole kotoa pē ki he nāunau ʻe fakaʻaongaʻi ki hoʻo ngāue, pea ʻe fakahoko leva ʻe he Faustina Construction ʻa e ngāue leipā maʻau ʻikai ha totongi, ʻo tatau ai pē ko e hā e faʻahinga ngāue langa ʻoku ke fiemaʻu ki he fakahoko. Mei he ngāue sima, driveways, basement pe step, sidewalk, pehē ki he langa haʻo deck, retaining walls, landscape, pe ko e hā pē ha faʻahinga ngāue langa ʻoku ke fiemaʻu ke mau tokoni atu kiate koe lolotonga e faʻahitaʻu momoko. ʻOua naʻa ke faingataʻaʻia he fetuʻutaki mai pe taku ʻoku mau sanitungua, he ko e fai pē ʻi he loto ʻofa mo e fie tokoni maʻau, pea ke ʻinasi hotau kāinga Tonga ʻi he fiefia ʻoku aʻusia ʻe he ngaahi community kehe ʻi he ngāue ʻofa ʻoku mau fakahoko. ʻOku hounga ki he Faustina Construction e ngaahi tāpuaki e moʻui ʻoku tau ʻinasi kotoa ai, pea mo e fakatauange ke kei ʻoʻona pē ngeia mo e lāngilangi he kihiʻi ngāue ʻoku tau lava ke fakahoko. Kapau ʻoku ke mahuʻingaʻia ʻi he ngāue ko eni, telefoni mai leva ʻo lea kia Sione ʻAholokatonga ʻi he 801 425 5600. 801 425 5600 ʻi he Faustina Construction. Te u nofo pē ki he ʻalo ʻItala au, ʻo mamata ʻi he mahiki ʻa e Laumālie. Pea puna mo e manu fai kapaka, ʻo tuʻula ʻi he heilalahi ʻi loto pau. ʻO tuʻula ʻi he heilalahi ʻi loto pau. ʻA e toi kuo tongi ʻi hoku loto, ke tupula maʻu ai pē siʻene manongi. Ke ne fakalelu ʻa siʻete hoi, ʻi he fuifui lupe ʻoku ofi he taloni. ʻI he fuifui lupe ʻoku ofi he taloni. Nifi e lose tuʻula tafunga fonua, kae kite maʻu pē siʻi manu siuta mafua. ʻA e huelo e laʻā siʻono teu, ʻo Iesika ne mafua he kilukilua. ʻO Iesika ne mafua he kilukilua. ʻIsaku, ʻo ʻikai te u kei malava siʻene manongi ʻa e nusi fai fio heila. ʻO ne ʻakafia fakamaʻu ai siʻete tokanga ʻi he telekeiti siʻi sofa ʻo Loveti Fakalata. ʻI he telekeiti siʻi sofa ʻo Loveti Fakalata. ʻE ngata pē ʻi he tama loto leia, mo e kuila ʻo e lolo ʻa Halaeva. Te ne lava ke ne hanga ʻo tongia ʻi he faiva ni ʻo kau kato tau. ʻI he faiva ni ʻo kau kato tau. ʻE ngata pē ʻi he tama loto leia, mo e kuila ʻo e lolo ʻa Halaeva. Te ne lava ke ne hanga ʻo tongia ʻi he faiva ni ʻo kau kato tau. ʻI he faiva ni.